Nĩkwatĩwe nĩ wakwa kana watinda nesa na weethĩwa na kyumwa kya kwaĩla kyumwanĩ kĩu kyonthe twatiana wa kyumwa. Twĩw'anie twĩkĩwa yĩ tũkethĩana ĩngĩ vaa kĩsevenĩ wa kyumwa, na ũmũnthĩ nĩ matukũ 14 mweinĩ wa 9 mwakanĩ wa 2025, nĩ kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. O tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa, twĩkomana vano na atongoi, atongoi onthe nĩmavikie, naku wĩ vo, nũndũ mwene kĩanda mũnene wa kĩlungu kĩĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa nue mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya. Lilikana kĩĩ nĩ kĩlungu kĩla kĩthaa nthĩnĩ wa kameme kaku ka radio Mũtongoi FM na kameme ka mavisa Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ yonthe ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook Mũtongoi TV, YouTube Mũtongoi TV, Soko FM Official, na ĩndĩ page yitũ ya Mũtongoi FM na page yakwa ya Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Kũu wathi nthĩnĩ wa page isu syonthe, nũkwĩthĩa Ĩkũmbĩ ya Siasa ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa mĩtandao. Kũu ketha ve mũndũ waku wĩ vaasa na nũkwenda wĩsĩthya onake nĩwalika ĩkũmbĩnĩ, avakũa mĩsakwa, wĩsaĩthĩa nĩwatetheka na kĩla twĩthaa twĩneenanĩsya vano, no ũkamũtũmĩa link nĩ kenda wĩsaĩthĩa maũndũ nĩmathi sambamba. Nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, tũlike vo, na ĩndĩ ũmũnthĩ o tondũ ũkwona kĩonĩ kyaku. Yu nĩ myaka 3 na mũthenya ũmwe kuma President William Ruto aya kĩthitũ kya wĩa. Lilikana, aĩie kĩthitũ kya wĩa matukũ 13 mwei wa 9 mwaka wa 2022. Na yu kwĩ ĩyoo nĩwe ĩ myaka 3 nda, na yu ũmũnthĩ nĩ myaka 3 na mũthenya ũmwe. Na Ĩkũmbĩ ya Siasa ũmũnthĩ twenda tũsisye savalĩ ya President William Ruto myakanĩ ĩsu 3 ya ũtongoi, ũthũkũmi wake, maũndũ methĩĩtwe mailyĩ ata kũvikĩĩa vau, na twĩsyoka ĩngĩ tũsisye yo myaka ĩsu 2 ĩtielye maũndũ matonya kwĩtha mailyĩ ata tũtavikĩte ũsakũaninĩ mũnene wa 2027. Kwoou makũlyo me vo, atongoi ala makwĩtha maisũngĩa, naku no ũkũlye atongoi makũlyo kana ũkumye woni waku, na we ngũkũlĩtye mũsyaĩĩsya, watata ũsisya myaka 3 ya President William Ruto ũtongoinĩ, wĩ mwĩanĩe nĩ ũtongoi wake wa myaka 3? Ũndũ ũthũkũmĩte we wĩ mwĩanĩe nĩ ũthũkũmi wake, kana nĩ va ũkwona vaendetwe naĩ, nĩ va ũkwona vaendetwe nesa? Kwoou no nginya ũkatũtavya ĩ myaka ĩsu 3 wĩona vailyĩ ata kwa woni waku we ta mũsyaĩĩsya kana mwĩthukĩĩsya. Ũtũme ũtũmani waku 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Namba ya simũ nĩ 0113809775. Mũtandaonĩ wa X nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Facebook, YouTube, tũma maũtũmani maku, nĩngwĩtha ndimasoma. Tũendee na kĩlungu. Kalivũ, tũlike vo ĩkũmbĩnĩ, tũvose mĩsakwa. Na ĩndĩ atongoi, nĩkwate mwatinda nesa na mwatũa nesa. Myaka mbingĩ ũtoke ĩkũmbĩnĩ. Yes. Ya mũthya nĩ 2022. Yeah. Mheshimiwa, myaka mbingĩ, nĩ myaka tũtonamina mwaka. I think this year. Kilonzo, syumwa ilĩ. Syumwa ilĩ. Na ĩndĩ ndiamũthokya ĩkũmbĩnĩ ya siasa, ũndũ twĩkaa kĩla wa kyumwa. Mheshimiwa More, twĩambĩe naku. Kwĩ mũndũ wakwona ya mbee. Yes. Kwĩ ala makwĩsĩ na kwĩ ala matakwĩsĩ. Nũseo ũkatavya andũ ĩ, nĩwe ũ? Kenda twambĩe. Ĩĩ. Erastus, nĩ mũvea, Mũtongoi TV, kwĩthwa nakwa vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Kanasye kwa masyĩtwa nĩ Justus Mwasya wa Kiteng'ũ kana More. Ala matambĩsĩ, More 2017 atongoetye kana asakũiwe kĩsionĩ kya Kĩvaa Ward, ĩla yĩ Machakos, Masinga Sub-County, ta MCA, na nasa vaa mbunge ya Masakũ, ĩyo vaa ĩtina witũ, ta Deputy Majority Leader for 5 years. Na ĩvinda yu nĩw'o teethĩawa nĩ o naku mũno, tũineenanĩsya maũndũ ma siasa. Yes. So kĩla ndonya kwasya ti mwene nthĩ ti karibu sana, nĩ kenda tũũkomane na ila mbeũ, na ila mbĩthĩ, na ĩndĩ ndũũkũlya makũlyo Yes. ala ũkwenda kũsũngĩwa, na itũ tũyũkũsũngĩa ta atongoi. Yes. Thank you. Thank you. Ũsu nĩ More, former MCA kana MCA wa, I think, no, wa MCA wa mbunge ya Ya kelĩ. Ya kelĩ. Yes. Yes. Mbunge ya kelĩ. Thank you. Mheshimiwa, karibu sana ĩkũmbĩnĩ ya siasa kwa ĩvinda ĩngĩ. Yes, na kwa masyĩtwa nĩtawa Steve Nziva Kilonzo, lakini mũno mũno nĩtawa Details mũsyĩ, na twasya no ta nĩ ĩsyĩtwa yakwa ya wĩa. Na pia ĩsyĩtwa yĩu o itwĩ nĩnaendie gazettement yavĩta yu yĩ kĩvandĩnĩ. Kũu masyĩtwa makwa ma kĩvandĩnĩ, Details Kilonzo Steve Nziva. Ala me kĩvandĩnĩ, ona, ya, ala me kĩla vandũ yu twĩ. Ala tũtakomana, no nũkangĩtwe vaa mara maingĩ. Ala tũtakomanĩte. Ninyie MCA wa Makĩndũ Kĩboko Twaandũ Ward, ĩla ĩ Makueni County. Kwa hivyo, twĩkwambĩa na ĩndĩ twĩũkũna syĩndũ. Ĩĩ. Thank you so much, Mheshimiwa. Na ĩndĩ nĩkwatya 2 weeks ago waĩ ũke, na nũndũ ĩtumĩte athũkĩka, wavĩngĩsĩka. Nona imwanya nĩ ũkwatie. Ĩĩ, nĩkwatie mwanya. Ĩĩ, nũndũ kwĩ ala mambĩie kwanyie Erastus, Mheshimiwa ũsu aendie kũ? Ekĩokĩa kĩvĩndĩ kana kũendie ata? Kĩnĩ kĩko nĩkĩa nĩnũkaa va? Asante. Yes. Mũndũ Kilonzo? Yes. Wĩtinda? Ĩĩ, nesa. Karibu ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ. Ya, kana ose kamwana kaa mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya ngũthokye ĩkũmbĩnĩ mũthenya wa ũmũnthĩ. Na ngwasya kwa ala maybe nĩndĩ mambĩĩa kwĩloela, kwa masyĩtwa nĩtawa Joseph Kilonzo. Nĩ mũkunĩkĩli wa maũndũ ma siasa. Na mũno mũno nooka vaa nĩthĩaa nũkĩte kũtetea serikali na kũĩvya mbaĩ. Na ndiũmũthokya nĩ kana tũkwatĩanĩsye, tũsie serikali ĩvikĩtye va at 3 years. Yes. Na ĩkuma vau twĩsisya kana ngewa ila tũneenea nĩ sya w'o kana sya ũvũngũ. Na no ngũmũkũlya, tũkwambĩa kĩvĩndĩ kĩĩ kethĩwa vatonyeka mwose kalamu. Nũndũ ve na syĩndũ mbingĩ tũũnengane vaa sikwenda kũandĩkwa. Nĩ kana ũkwĩsa ũtũmana ũtũmani wĩthĩe wĩ ũtũma wĩsĩ kĩla ũtaviswe nĩ kya ũvũngũ kana kya w'o. Yes. Thank you. Yes. Aya, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩwamanya aeni makwa kwa masyĩtwa nũseo ũkesa ĩthĩa yu. Wĩndũmĩe ĩkũlyo, etha ve na ĩkũlyo ũkwenda ũkũlya Kilonzo. Na vaa vena Kilonzo elĩ, vena Steve, kana yu mũno mũno yu twĩmwĩta Details, eh? As in Details nĩlikile kĩvandĩnĩ. Twĩna Kilonzo ũyũ na Kilonzo ũyũ, kwoou wĩ katĩ tũmwĩta Details, ũya no mũmwĩte Kilonzo. Na ĩndĩ twĩna More kana Justus Kĩteng'ũ. Ũkakũlya ĩkũlyo, ũkandavya ĩ, Erastus nĩenda ũkũlya ngania ũu, nĩkenda wĩsĩthĩa nĩ ma note down mokũlyo maku. Nũseo atongoi nenyu wĩsĩthĩa ĩ kavinda kala ka makũlyo nĩmũkũandĩka makũlyo ma asyaĩĩsya nĩkenda wĩsĩthĩa maũndũ nĩmaĩla. Kwoou twĩambĩĩe ĩkũmbĩ, o tondũ twĩkaa, tũtũme maũtũmani mena ndaĩa, etha nĩ makũlyo mena ndaĩa, weew'a woni wa ũmwe ũte ũkwendeesya, nĩ sawasawa, vai vata wa kũmũuma kana kĩvũthya. Kwoou nũseo tũkanenga ndaĩa atongoi ala me vaa na ala mate vaa, nũndũ lilikana, kĩlungu kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa, atongoi aingĩ nĩmawetawa ma kĩũteti, na atongoi ala anene, nginya president. Tondũ ũmũnthĩ wona tũneenea president at three, nũseo kavinda kala tũũtũma maũtũmani tũkũlya makũlyo, tũkatũma twĩ na ndaĩa na ũima ũla waĩlĩte. Nũndũ nĩsĩ ĩkũmbĩ ya siasa nĩ andũ aelee, andũ mena kĩlĩko, andũ mate maũndũ mathũku. Na yu, nenda tũlike vo, twambĩĩe. Mheshimiwa More, kana nambĩĩe naku. Myaka 3 nĩyathela. Nĩtwĩthĩĩtwe tũsyaĩtye ũtongoi wa president mĩthenya 100 yathela, mwaka woka wathela ĩlĩ, yu myaka 3 nĩthelile. Twĩambĩĩa mawatho ala wathanie asya akeeka kũvikĩĩa vau. Mawatho asu nĩweanĩtye kana ndeanĩtye kwa woni waku? Ĩĩ. Nĩ mũvea Erastus. Eka nũke o direct na ta nĩ mwanasiasa, ta nasakũiwe, netisye kula nasakũa, na nĩnathi andũ kĩla ngũmeka, na ũndũ mwamina kĩvĩlanĩ maũndũ methĩawa mailyĩ nesa. Nthĩnĩ wa ũsakũani wa 2022, twaĩ na kula syeetĩtwe mĩvĩa ĩla yaĩ nthĩnĩ wa presidential yaĩ ĩlĩ. Ve mũvĩa ũla waĩ na Raila Odinga, na ũla waĩ na President Ruto. Ruto. Na nĩkwatya mũvĩa wa Ruto nĩwavikĩie kũsinda. Na wavikĩa kũsinda, Ruto avikĩa kũform serikali. Na aform serikali yake nĩwalikile maovisinĩ, o ta eni mũndũ ũngĩ mũsakũe ta mheshimiwa vaa. Yes. Kanasye tũtialĩtye mwaka ũmwe nĩ kenda tũlike siasanĩ ĩngĩ, kana o myaka 2 twasye, o yu 3 years nĩ nthelu. Kyakwa kĩla ndonya kwasya kya ũtongoi wa Ruto, nyie ndonya ũtalanĩlya, nũndũ Ruto nĩ Sakodinius ya silikalĩ ya Uhuru Kenyatta, ĩla yaĩ vo. Kavaa kala kevo nĩ kevinda yu, ya ĩvinda ya Uhuru Kenyatta na William Ruto ta deputy president. Nĩasya ũu nĩkĩ? Ĩvinda ĩla Ruto walikile kĩvĩlanĩ, kĩndũ kya mbee kĩla kyeethĩiwe nĩweethĩiwe na formation ya silikalĩ wake. Na ala nũlilikene na Gachagua malika mambie kwĩthwa mate kũndũ mekũtw'ĩka, nũndũ measya methĩie empty coffers. Kũte kĩndũ, kũte mbesa. Kĩndũ. Silikalĩ wĩ looted. Na nĩw'o maasya. Na vookĩwa, vayũka ũkwatĩanĩsya, matw'ĩke nĩmeũthũkũma. That was 2024. Nĩkw'o kwookie kweethĩwa na ĩla finance bill yambatĩte ĩũlũ nũndũ president amanthaa maybe probably mbesa nĩkenda avike kwĩka development. Yes, yes. Na ndiũnenga laini wa ũthũkũmi wake, nĩ kana nao Gen Zs nĩmokie maleana na kyaũ? Na finance bill. Na maleana na finance bill, Ruto nĩwokie avunzya cabinet yake. Yes, sure. Na wethĩa vala navika, we aendee na, enda kwambĩĩa kũthũkũma. Nĩwavunzya cabinet, aform another one. Na ĩla waminĩie kĩu, wethĩa siasa syaĩ sinathi mũno sya Gen Z maileana na ũtongoi wake, nũndũ syĩndũ ila wathanĩte, nĩwathanĩte syĩndũ mbingĩ. Okay. Ethĩwa nĩwew'aa silikalĩ wa Ruto weeyĩtaa bottom up. Ĩsu nĩyo slogan yaĩ yoo, ya kana we akaseũvya silikalĩ wake na mama mboga, mũndũ wa bodaboda, mũndũ ũla wa nthĩ, nĩwathomea silikalĩ yake. Lakini nĩtwona kana Ruto amina ũlika silikalĩnĩ, oosie, andũ ala woosie nĩwew'aa mayasi maitw'ĩka ma declare their wealth. Ũkew'a kũ declare their wealth, ũkew'a Mudavadi asya nĩ worth 4 billion. Ũkew'a ũngĩ asya, vai mũndũ waaĩsa declare less than 400 million, andũ ma declare millions. Mbesa. So, avikie na ũform silikalĩ na andũ ala metonyete. Na ooka, wavikia kũsisya mpaka yu, tũisisya performance yake, nĩ kana silikalĩ wa Kenya Kwanza, after finance bill ya rejectiwa, kĩla masyokie ground, mambĩĩa politics. Na kĩla kĩendee yu nĩ siasa. Ti maendeeo. Ti maendeeo. Yu natata kũelesya, etha nĩ initiative ya housing. Twĩ na imwe syakĩtwe wa Masakũ. Yes. Affordable housing syambĩĩtwe ĩvinda ya Uhuru Kenyatta, eno Ruto, menini nake ti kũka kũendeesya. Lakini vayĩ ĩmwe ya implement to the latter. Ũkoka ũkasya, ĩno nĩyathela, ũkathi ũkethĩa affordable housing ĩyu nĩnengiwe ene nthĩ nĩ UCA. Nĩtũnonie kidogo, ndinotila, lakini nũndũ no anene ovu. Ai tũnonie Mukuru. Tũmanewa, malika. Yes. Na wayasya vaingwa. Mukuru nĩmanengiwe mokie, o no mũndũ okie anewa na aumya testimonials and all that. Na amina moka meveta. Yu ũnĩ andũ maku vala ma ground, matũme Mukuru wĩthĩo ngate yo mbinge na kũte kyaũ, kũte andũ me nthĩnĩ. Nũndũ i project nĩsiendee kĩla vandũ, nĩsyakĩtwe, nĩ sites, they are construction sites, siendee. But kũtetheesya mwene nthĩ, kũtetheesya mwene nthĩ, wĩthĩe mwene nthĩ nĩwalika, ĩ nzĩa ya implementation ya kĩu nĩ ĩ final touch nĩ kũmũema, ũkethĩa ndĩũlika. Yu kwoou nyie ndinengane overall ya mawatho make ala wanenganie. Mbikĩa vau, still, kĩla wathie ene nthĩ, nothing. Nĩtũkĩte kũneenanga mbeange ĩũlũ wa kĩu. Mheshimiwa, Details, tuovu, nĩkũlĩtye ũkũlya kana kĩla wathanaa oĩ nĩweanĩisye kana kwĩanana naku ndanesa kwĩanĩsya kĩndũ ona kĩmwe. Nyie yu twasye, na nasisya ũndũ mheshimiwa ekwasya. Nĩwĩsĩ oyu nĩ tũnene ũvoo wa Ruto at 3. Yes. At 3. Na nĩwĩsĩ tamu wa mũndũ asakũa nĩ myaka 5. Yu nyie ndi analyze kĩndũ kĩu ndonya kũ analyze na manifesto ala wanengane, specific manifesto. Wasisya manifesto ma Ruto vai ta something to do with agriculture. Agriculture nĩwaĩtye aka spend around 250 billion in 5 years. Ĩla walikile no wewie kwaĩ na, nĩtwambĩĩa agriculture na ĩna ila scandal sya nani, the minister then, o sya fertilizer and all that. Yes. Tuko yu, tuko o ta kĩĩ mheshimiwa wanene acha ta housing. According to me, i housing syĩvo na nĩsyĩkwoneka. I think yu twĩ neno yu twĩ andũ ala malikĩte katika Njenga yu twĩ nĩ around 900. Nĩwona? Na ndasya, yu nasisya ũndũ wĩkĩte katika housing, Ruto nĩwathanĩte akasya kana akaka housing 250 units, 200,000, 250,000 every year. Lakini wasisya ĩtina wa myaka 3 oyu twĩ, Ruto units ila sya wakĩte akamina nĩ units around 150,000. Na nĩwa promisĩte kana every year aka deliver 250,000 units. Yu kũu no nasye, yu no nasye no wendee na ũthũkũma, lakini ndinamba kwamba ũvikia. Ũkasisya ũvoo wa twasye ta alimũ. Yes. Wathi katika education. Alimũ nĩwaĩtye kana akaandĩka alimũ 116,000 in 2 years. Kũu twasye in per year, kĩla mwaka ailĩte aandĩke ta alimũ 58,000. O yu twĩ as we talk, alimũ ala maandĩkĩtwe in 3 years nĩ around 76,000. Yu ũsa kwĩthĩa no kwĩka, Lakini yani, ndanavikia ila threshold waweta. Ndo nengane ta katika ICT, nĩsĩ nĩ nyini vaa mbunge. Yes. ICT nĩwaĩtye kana akaka 100,000 kilometers within 5 years. Lakini ũndũ ũneena, ila mbaki nĩ around 14,000. So, wĩsĩ kwĩthĩa ĩ 100, embwe in 3 years, akie 14. Na aĩtye akaka 100,000 kwa 5 years. Ũsu kwĩthĩa ĩ threshold ĩ vaasa. But ũsu kwĩthĩa ndasya kana ndathũkũmĩte. Yani ndasya kana vai kĩndũ, nothing, nothing wĩkĩte. Ndĩsa kwasyo. Nũndũ wasisya nĩsĩ data isi kĩla vandũ. Na nĩ syĩndũ nyingĩ syĩkwoneka. Affordable housing ii sya Masakũ nĩ nthelu, iyo rate na itũ. Nĩ nthelu. Ii sya Utawala sinanenganiwe the other day. Wĩsa kwĩthĩa isemu ila wathanĩte, na ndinaweta ona other sectors ta infrastructure na syĩndũ ingĩ. Wĩsa kwĩthĩa vo syĩndũ wathanĩte, na nĩwanenganĩte, ũkasisya ona twasye kĩndũ kĩĩ kya small businesses. Embo nũlikana manifesto make aĩtye kana every year akanengane 50 billion. Na ũkasisya yu myaka ĩtatũ, yu myaka ĩtatũ aĩtye kwĩthĩa anengete 150 billion. Lakini mbesa ila syenrolitwe kũla kwĩ ene nthĩ nũndũ wa Hustler Fund na tũsamũ tũũ tũngĩ tũnini nĩ around 70 billion. Kwoou no ũtata, na ĩndĩ ndineena no ngũelesya ũvoo wa syĩko, vona ila aspects o kidogo sya corruption hapa na pale. Okay. Kwoou ndasya ndathũkũmĩte 100%, ngasya ndathũkũmĩte. No nasya nũkũnĩte kĩla ũkũnĩte, lakini bado ndanamba ũvikĩa. Yeah. Thank you. Yes. Nĩtũneena mbeange. Nenda twambĩĩe vau. Kilonzo. Yeah. Nĩsĩ wĩkwata mbo silikalĩ na woka vaa kavinda konthe, Yes. wĩthaa wĩtũelesya maũndũ ala silikalĩ yĩkĩte. Yĩkĩte. Yeah. Nĩwethukĩĩsye atongoi asu elĩ, yes, ĩũlũ wa promises. Yes. From where you sit, Yes. President nĩwĩanĩsye mawatho make, nũndũ nĩwanengana ĩvinda ya campaign wasya, nthĩnĩ wa mĩthenya 100, Yes. ngetha nĩkĩte one, two. Yes. Nthĩnĩ wa mwaka ũmwe, nthĩnĩ wa details vaa nĩwajaribu ku dissect kidogo, Yeah. ũndũ president wathanaa syĩndũ, ICT, Yes. chau, chau, Yeah. lakini nũkwasya nĩ sawa vo kĩndũ kĩkĩ, ĩndĩ ti ũndũ wathanĩte. Yue, ngwambĩĩa kana nambĩĩa na kũnenge homework. Nenda ũmbose mũtongoi witũ vaa wetwa Justus. No ĩmũnenge some cameramen kuma ovisinĩ ũũ waku. No nĩsĩ ovisi waku nĩ mũnene, ona ovisi wake mũnene. Budget ndĩthĩa thĩna. Na Monday makwambĩĩa ũthyũka kũsisya what is going on katika housing. Ĩla ũkamwĩta vaa ĩngĩ ndakasya housing andũ makekũvingũa na makumaalw'a. Housing nĩ, it's a God sent thing to Kenyans. Eka nakelele ũũ andũ mokũna makwasya twĩ na priority na housing and all that. Kĩndũ kĩmwe Kenyans manene kũelewa nĩ kana ũsakũwe ta president, ũform government, through manifesto wĩthĩawa kwĩka kĩndũ kĩtawa public participation. Ti sawa? Nũndũ twanena vaa, Justus wasya kwaĩ na Azimio na Kenya Kwanza. Andũ asu monthe kĩla amwe nĩmendie Kasarani. Na matũsomea manifesto yoo. And that is public participation. Nĩ kana tũmanye syĩndũ ii matũsomea nĩtũsyenda kana tũsyenda. Kenya Kwanza yaĩ na better bottom up economic transformation agenda. Transformation agenda. Na yaĩ na line ya syĩndũ ila masyaa makwĩka from agriculture, health, SMEs, hivyo Maisha amesema, na vitu mingi mpaka corruption na mambo ya climate action. Na ĩla moosie serikali, kĩla mũndũ nĩwĩsĩ vala twaĩ 2022. Kĩndũ kĩmwe nĩ ya andũ, wambĩa kwenda kũsisya kĩla serikali ĩkĩte, amba kwĩtũngwa ĩtina, ĩ rewind wambe kwona vala tumĩte. Nĩtindaa vaa ngũsyokelela kĩla mũthenya. 2022, ĩkethĩa no atwĩtaa vaa, trust you me, kĩla mũndũ vaa ngalĩnĩ kwake anekwĩthĩa na katũngi ka mauta. Ndĩsĩ numa Ilovi nambe kũthimĩwa mauta 1000 nakwa ngalĩ yakwa nĩsĩ ndonywa 2000 ĩvike vaa kana 3. Ngwĩkĩa katangi, ngwĩkĩa kamũtũngi, kwaĩ na crisis ya mauta. 2022 mũtu waĩ over 250. Ũũ wa ngima. Na kĩla mũndũ nĩwĩsĩ, na ũti ũvũngũ. Nĩwĩsĩ saa ingĩ vaa tũkĩlasya twĩnena syĩndũ ya makwasya ũno ũvũngũ. Ketha ve mũndũ aĩ thayũ vaa 2022 nĩesĩ mũtu atesawa over 250. Ithyonthe twaĩ thayũ. Yes, good. Na nĩmesĩ na ũti ũvũngũ. Lakini twĩsĩ mũtu ũsu ve vandũ ũnokie watheea, ndikona wavika silingi 90 na kũndũ kũngĩ 100. No ũyũ ũsyokie woka 160 kana? But to the general. Number one, 2022 Ruto akwosa ovisi. Economy saa ingĩ ĩsyaswa nĩ kĩndũ kĩtawa inflation. prices, inflation yitũ yaĩ at 9.7. Ti sawa? Na akima nayo, akima nayo na 2023 amĩtũnga to 6 point something. Tũkũkolika 2024 yathea to 4 point something. Tũkũkomina 2024 inflation nayo at 2.8. You can check the data. No yu March ĩno kĩang'aya to 3.5, na currently oyu ĩ 4.5. But give it to him. Kũmyumya vaya kuma 4.7, I mean 9.7 to 4.5. Na isu nĩ data ũtavũthania asyo. Na nĩ kĩtumi ũnonie 2 months ago, IMF ĩtũ declare the sixth largest economy in Africa. Isu ti syĩndũ sya ũvũngũ kana propaganda ii siasa ii syũkũnwa kũu Kenya na andũ mathyũkĩte me ĩũlũ wa ngalĩ na kũkũna syĩndũ sya ũvũngũ. IMF nĩ, it's a team of experts. Na mekalaa nthĩ makunĩkĩla syĩndũ mbingĩ mũno makwĩsa ũnengane that kind of a report. Okay. Sawa? Aya, tũsyoke kwa housing. Uhuru at 2022 housing syaĩ only 80,000 units. Ti sawa? Na correct syĩtwa vano, currently syĩ 150, syĩ over 160. Ti sawa? Lakini aĩtye kwa mwaka akaka 250. Yes. Ni sawa. That is true. Yu ĩkũlyo ĩla nĩkũlasya Kenya nĩ, nũndũ nekala vaa ngwĩa syĩndũ ila Ruto wakũna, wa combine, nĩkwĩa Ruto athi asyaa ii itano. Very different from the rest of. Aa monthe me ana, twa assume ketha housing syaĩ 800, twĩkwenda ũmanya syakĩtwe nĩ Uhuru nĩ Moi, nũndũ kĩla silikalĩ ĩthĩaa na housing project. Ti sawa? Ona ve sya Moi syĩ vaa Taita Taveta, Voi. Ti sawa? Ketha in 60 years andũ aa matũnengete housing only 80,000, na mũndũ etũnenge 160. Ũtonya kwasya mũndũ ndathũkũmĩte ata? In only 3 years, etũnenge more than 160 units. Wambele Erastus. Lakini kwa mwaka, kwa mwaka athanĩte. Twekane ya mwaka. 250. Na atheesya mpaka 200. Tiw'o? Yu challenge ĩla ĩvo nĩ Erastus. Challenge ĩla twethĩile nayo tũkwosa silikalĩ nĩ kanai. Twaĩ na syĩndũ mbingĩ mũno syaĩ at hand. Number one, economy yitũ yaĩ ĩvalũkĩte vyũ, na kĩla mũndũ nĩesĩ. Na twosete loan syavika maximum. Maximum nĩ kana, yani ona twaĩ twosa ona silingi, twakova twanewe nĩ mũndũ. Nĩyo kĩtumi wonie ĩla walikile on SGR nĩyavakũanasw'a nĩ Chinese, nũndũ yaĩ ya loan. But ĩla Ruto alikile wethĩla vai ũndũ wĩkaa, ndosa loan na ndeka ata, ona mbesa isu sya kwaka inyũmba syaĩ vo, mbesa sya kũthũkũma syaĩ vo. Nĩyo kĩtumi wambĩĩe kwona aoka na policies ingĩ sya kũ increase taxes. Na SGR, eka twose mfano SGR. SGR kĩla mũndũ nĩwaĩsĩ, ona nĩkwatĩ ona ala maumala, Matiang'i na Kibicho, nĩmaĩsĩ mũndũ ũla wosa silikalĩ, SGR, tũkavenwa port yitũ, andũ asu me silikalĩnĩ. But Ruto okasisya ethĩa twĩvaa 1000 kũi Mombasa, atũng'aĩsya to 1500. From then, ona Mũchina nĩwaumie Kenya. Nũndũ ona twĩ sure ũndũ wa kelele wa SGR. Ta tene. Okay. Na wĩ ĩkũlyo yakwa nĩ, ĩkũlyo yakwa nĩ, o vatiti ngũmala. Ĩ, o vatiti. Yes. Yes. Promises sya president. No ivikĩte na ivĩtũkĩthya. Kwa mfano, katika agriculture, no athĩte farmers kũma improve. Fertilizer ũla akitisye wainengana na 75, aũnengane na 25. Na a register farmers. At 2022 farmers maĩ 330. Currently, oyu farmers ala registered, ala twĩsĩ nĩ aĩmi, nĩ 7 million. Ti sawa? Okay. 7 million. That is a huge number. Na wasisya katika kĩla vandũ, katika tea sector, katika coffee sector, kĩla kĩndũ kyendete ona thĩianĩ. Thĩia oyu kuma 35 to 50 plus. Coffee kuma 78 to 120 plus. Tisyo makwĩva oyu? Na tea the same. Sisya sugar cane. Alikile twĩ produce around 410 metric tons. But currently we are at 815. Kwa housing nĩtwaneenea, already we are at 160. Okay. Twasyoka kwa market, na nĩwĩsĩ beta ĩ, eka nĩ mention kaindo kaa ka bottom, kana mala vano, nũndũ kũ nĩ ka maana. Yu syĩndũ ila syonthe Ruto wĩkĩte, or just to correct my senior here, Justus, kwasya silikalĩ nĩ ya bottom up ya, ti kwasya katĩ kavaa twĩthũkũma, twenda kũ consider mũndũ ũla wa nthĩ in terms of ũthũkũmi naitũ, in terms of relations, nĩ kũmwinũa. It was about empowerment, mweshi. Nũndũ amũsalĩ asu waweta nĩmo mamanzie silikalĩ nake, so you expect athũkũme namo. Lakini mũndũ wa nthĩ wĩmwĩka ata, ũkwĩka ũmũkĩlya. Yu wasisya housing, twĩ sure vaa twĩ, vai mũndũ ũthama nyũmba yake ĩla wĩ vaa akeve nyũmba yĩ Mukuru three five. Isu nĩ mũndũ wa nthĩ ũkũnewe nyũmba ĩsu. You get the logic? Vala wĩkalaa, vala Mweshi wĩkalaa, vala wĩkalaa, vala nĩkalaa, twĩthaa ma, nũndũ ve nyũmba cheap ĩ Mũkũrũ. Yu nyũmba ĩsu ketha yaakiwe, yaakiwe kwĩnũa mũndũ ũya wĩ vaa nzĩ, ũsu wa bodaboda, yu mama mboga ũneenea. Nũndũ nyũmba syake evaa 35, 4K, 5K. Na ketha nyũmba ĩsu nĩ available at that figure, nĩwe ũkũyũlika. So amemwinua. Market ici kwakwa syonthe, ndũkesa kwĩthĩa Kilonzo, kana Justus, kana Steve, market vaya atandĩkĩte mananya. Syĩ kĩla vandũ market, around 150 already, actually 160 so far. Syetelete tu kũlonjwa na malike. Lakini ndũkambĩthĩa avu, ndikakwĩthĩa avu, ndikamwĩthĩa. So na ala makethĩa avu, na andũ asu ma bottom up. Okay. So it was about empowering wale wako chini, tũmokĩlye, tũmatwae va paya. Thank you. Ti aĩ maimane cabinet positions. Na no nonete kũu katika siasa, makũspoila. Thank you. Yeah. Thank you, Kilonzo. Yu More, nĩkenda ũweta kĩu ũweta. Nenda ũkũlyo ĩkũlyo ĩvw'anene na ĩsu, nĩkenda wĩsĩthya nĩwakwatanĩsya syonthe. Yu vatielye myaka ĩlĩ. Yes. Wĩona maũndũ ala waweta wasya president, kwĩanana naku wĩona myaka ĩsu ĩtielye nũkwona ta ũkwĩanĩsya kĩla wathie Mũkenya? Ĩ, tũtamba ũkavw'a kana mbosi ũkova kwa mũtumĩa wa silikalĩ. Ũndũ waweta, Kilonzo. Nasye, affordable housing ti project nthũku, nĩ project nzeo. But kũlingana na ũndũ Kenya Kwanza government yalikile silikalĩnĩ, yasya, wewe mama mboga, wewe mtu wa bodaboda, wewe mtu wa chini. Yo yalikile kana na wĩkwatyo na ana youth maitũ kana yamina ũlika silikalĩnĩ, ana youth maitũ nĩmatethekaa. Yamina ũlika, mama mboga nĩwatethekaa, mũndũ wa bodaboda nĩwatethekaa, and all that. Na nĩmo mamĩetie. Asu nĩmo maetie silikalĩ. Na maetie silikalĩ na ũkũni wa kula rate yaĩ ĩũlũ mũno. Nũndũ meesĩ nĩmatetheka. Na nani, Kilonzo ndena kĩndũ kĩngĩ ũnũneenea, nĩnaĩw'a nĩ markets. Markets, those are constructive site. Siendee vai market neso thela ati kamba ona how they will be able to implement it. Nĩyo nũngĩte kũsũngĩa kũlya ya the next 2 years. Oyu twĩ na affordable housing ila nthelu. Na nĩenda kũtavya nĩ scam, the affordable housing. Nĩkĩ? Affordable housing, mũndũ wa kijiji, mũndũ wa Mukuru. Ũla yu mũndũ wa Mukuru wĩkalaa nũndũ wa maybe budget yake kwa mũthenya maybe $2 to $3 per day. Nda afford nyũmba ya affordable housing. Kĩndũ kya mbee. Aya, mũndũ ũsu ekalaa kasũmba maybe ka okay, but kijiji, ũndũ ghetto kwakawa, ndũkwĩsĩ. Wĩthĩe mũndũ ũsu aiuaa na makaa, kana auaa na ngũ, akolanĩlya ngũ akaua. Na mũndũ mwaitũ ũsu kana mũndũ ũsu wa bodaboda, nũnũnĩthya ĩla nĩ deposit ĩkwendeka ya affordable housing ya. Nyũmba ĩsu ũndũ yakĩtwe, ndũua na ngũ, no uie na gas. Alright? Monthly payment, twasye nĩ 4,500 and all that. Nda afford ya nũndũ wa naĩvaa silingi 800. Nyũmba ĩla nũĩkala. Aya, woka wasisya, stima nĩ token. Nũkũnidi mbesa sya daily sya kwĩkĩa token stima wĩva. Ũsu, nake kũla kwatia na kanyia and all that. Yu wasisya ũyĩthĩa, ĩla wĩsosoma nesa, beneficiaries ma affordable housing ĩla syĩsa ũnenganwe. Nũndũ still now, ĩla wĩkaa tũkũkaĩthĩa nĩ ĩla rate ya, nye no nĩ afford ngeka application. Ti ĩla nĩ Boma Yangu. Boma Yangu. Wathi, ũthi ũkethĩa ũla wĩkĩte application. Na ndwĩka ũndũ ũngĩ na wĩkie application through Boma Yangu, nake mũndũ ũsu ona maybe ti computer literate. Kwĩsoma na kana ũndũ kwĩka application. Nũndũ maina office masya, wathi vaya kana kĩla, twasye Machakos, twĩ na affordable housing syakwa vaa Masaku. Twĩ na ovisi wa Masaku ũtonya ũthi ũkalika ũkasya ĩ, nĩenda negotiate nyũmba ĩno, neno, neno. No nginya ũthi online, wĩke nyũmba, Boma Zetu and all that. So what is happening? Andũ ala mena ũkwati ta mheshimiwa vaya, bwana Kilonzo vaya, nye, ũla ũngĩ we and all that. Asu nĩmo meũka makeka application. Na meka application kũla, kĩla meteelete nĩ kana, ona ethĩwa ve mũndũ wa bodaboda wĩna ka nini, wĩna kaũkwati kanini katonya kũthooa nyũmba ya affordable housing, nĩisome maintain. In short, akakĩta ũmĩrentisha out, nĩ kenda we asyoke ala maishanĩ yake, nũndũ ĩ nyũmba, at least rental yake nĩ expensive kũvĩta kyaũ? Okay. Kũvĩta nini. So, kĩla ndonya kwasya nĩ kana, nyũmba ithi ila syendekaa, na kĩla Ruto waĩle kwĩka implementation, na nthĩnĩ wa bottom up yake, na kwasya nũkũinũa mama mboga, nũkũinũa. Nĩ kwaka nyũmba ithi nũndũ syakĩtwe nthĩnĩ wa land ya serikali. Nye mwene nĩndilawa levy, housing levy. Ti sawa sawa, na ndyĩsĩ yendaa va. Yatũla ndi nyũmba nĩsĩ yaku kwakwa va. Nĩ ala mena ũkwati kana ala athũkũmi ma silikalĩ makie mama mboga kana through public participation no mwa identify mũndũ ũla ũtenda kyaũ, ũtenda ũtonyi. Andũ asu makanewa nyũmba isu kyaũ. Mana ũkethĩa mũndũ ũsu nĩwathi kwĩka ata, nĩwatetheka na nyũmba ĩsu, na ayĩthĩa pena funds ila matonya ũnewa sya kuma keep going. Kana manewe wĩa. Mamanthĩwe wĩa wĩthĩe mũndũ ũsu, ala mekaa atĩ silikalĩ yamina mamanthĩe wĩa nĩ kenda avikie kwĩkala maisha kyaũ, maisha maseo. Thank you. But nĩenda kũtavĩsya vaa, implementation ya affordable housing ĩthi ũthela, na ndũkew'a Kĩbera kĩthelete, ndũkew'a Mukuru wa Njenga yĩ mũthelu. Still ĩendeea na kyaũ, na kwongeleka. Sawa sawa. The next question ĩla ngwenda kũsũngĩa, nũndũ ĩsu nĩendaa kũlika deep vaya. The next 2 years, 2 years sya Ruto. To expect kyaũ? Still he can do something. No silikalĩnĩ ena mbesa. Still nĩtwene implementation yake, ta isu kwakĩte affordable housing and all that. Nĩtwona market isu nambĩĩe around 150 across the country. Si implementiwe to the letter. Na imina, na itethya mwene nthĩ ũla wathie maendeeo. Sawa sawa. Yu kĩu, ũsu nĩw'o woni wakwa wa the next. Wĩthĩe nĩwa implement. Na tũyekana na siasa mbingĩ kuma vaa nitafanya, utaninyang'anya kiti, hii itafanyika, no. Okay. Nĩ nũndũ wĩ ovisinĩ. Ĩ nũndũ ũyambĩa waisye mali kwa ũtongoi nĩmambĩĩisye siasa. Yes. Nĩwe mambĩĩie. Na yathela. Wasisya, pena scam ĩngĩ mafomie vaa ya empowerment. Nĩmo meũtembea na mbesa sya silikalĩ. Ti ĩla revenue yitũ. Ũkew'a president nĩwatũma na milioni 3. Kindiki, deputy nĩwatũma na milioni 2. Ma MP ala aligned to the government nĩmokie manewa ngili ĩana, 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 ĩana. Mwavika vau mũkaumie kũvinga kyaũ mwene nthĩ metho. Tũwetei ũw'o, tũtĩtavye ũw'o. Nengĩ mbesa ii sya cash syũka ikanenganwa. Na isyoka ĩngĩ mamina kumya, maisyoka ĩngĩ na kyaũ? Nasyo. Masyoka nasyo vetw'ĩka president nĩwe ũkoka. Okĩte na syĩndũ sya empowerment ũkonenga kyaũ. Nũnoonie testimonial ya amanetwe State House. Mũndũ wa bodaboda yasya, oke etwa bodaboda, etwa bodaboda, akũnwa visa, na ewa, "Toka nje ya gate," akũlwe nĩ mũsikalĩ wa JCU, "Utaletewa hapo nje." Avika nza ewa, "Om." Bodaboda ndanekwata na thĩnĩ wa mitandao, alisema. Tũnamewi. Yes. Anyway, thank you. Details. Nũkĩte kwa Kilonzo? Okay. Details, eh? Myaka 2. Watwasisya kwa ngelekany'o Ũkamba, twĩna projects syambĩĩie tene. Nengĩ twĩna mega projects ta Thwake Dam. Isu twĩsĩ projects syambĩĩie tene ina myaka mbingĩ mũno. Ĩtaĩsothela. Na kĩla ũtongoi twĩthaa tũsyaĩĩsye wĩsaĩthĩa mũradi ta ũsu nĩwathela nĩ kenda ũtethye Akamba. Wasya kwĩ malelũ makwamie, Makueni kwenyu kwĩna lelũ wĩ vau ũtindaa ũyĩsya andũ a Malũkĩa, Tho. Malũkĩa. Tho nũkwĩwa nũkwĩkwa, lelũ wa kwa Kitui Kibwezi, wakwamie nau kwa Sikũ, nĩw'a nĩwendeeye. Na mĩradi ĩngĩ mbingĩ, twĩna Umaa Dam kũya Kitui, twĩna Kitui Stadium, nĩyendeeye ĩsu, lakini ĩsu tũkona ũndũ ĩkatĩangĩ nũndũ wa mashujaa. Syĩndũ sya mũthemba ũsu, myaka ĩsu ĩlĩ president wona tokwĩanĩsya. Isu syĩ Ũkamba, wĩsaĩthĩa nĩtwona nĩ ta syathela, na kũla kũngĩ, nũndũ Kenya nĩ nene na nĩwathanĩte maũndũ maingĩ. According to me, kana kwĩana nakwa, nasisya data ya kana ũthũkũmi ũla ũthũkũmĩte, na mawathano ala wathanĩte, na syĩndũ ila wĩkĩte so far, na ĩ myaka yu nĩ 3 vakatiala myaka ta 2. In fact, ũndũ mheshimiwa enasya, Ũmwe. Ũmwe na kĩndũ. Tũkile tũimina o mwaka ũũ tũkwata. Although poto mwĩwie ve mswada ũkĩte wa kwongela, labda nĩekwĩsotwelesya kwongela term. Lakini tũneena ũvoo wa, aiye, tũneena ũvoo katibanĩ. Ngũlĩtwe nasya, ĩla ikatibanĩ 5. Embo nĩ mũndũ ekwenda kwĩyongela ekata, twongele ĩsu 5, mũndũ asoke ete kĩvĩla nyaũ after 5 years. Acio kwa mwene nthĩ. Kwoou, ndĩneene ĩno ĩlĩ, embo ĩno yĩkwĩtha yĩvo. Na kuna masavu makwa ma ũndũ ũthũkũmĩte. Mũno katika syĩndũ imwe, no, eka nose example ta ya SHA. SHA no vaendeewe, ũnĩ, SHA nĩsembangĩte. Nĩwĩsĩ nĩ mheshimiwa na nĩikalĩte na ngamanya. Na nĩsĩ ndũ SHA yendee. Katika health, health no awete akasya, akaandĩka matakĩtalĩ. In fact, anenganĩte around healthcare workers around 20,000. Yaĩ a small number, lakini as we stand, tita venda o takĩtalĩ ona ũmwe aandĩkwa. Kau no ka example nakĩtonengane. Na pia ĩnanengane ũvoo wa 100,000 kilometers sya ta fiber, na 3 years twĩkĩte 14,000. Kũu vena mbingĩ itialĩte. Alimũ ala waĩte in 2 years maĩ ta 116. Oyu twandĩkĩte kana president andĩkĩte 76. 100, eh? Inĩsĩ pe ala pe mũvango ũla wa by December methe me 100. Pe ala mekwongelwa Mwaka 24,000. Mwaka ũte mũthelu. Na nĩsĩ mainamba ala already maandĩke nĩ nyau 76. Ii data nĩ nasyo. Yu kũu, yu nakũna masavu. Akaema kwĩkasa. Syĩndũ ila wathanĩte, nda accomplish full, yaani nda accomplish syonthe. Yu esa kwĩthĩa maybe asyoke ĩngĩ kĩvĩlanĩ nĩ kenda aende. Yu myaka ĩno ĩlĩ, ũndũ nakũna masavu ma ũndũ ũthũkũmĩte. Nĩwĩsĩ ũyu twĩ kĩla kĩndũ kyaĩle kwĩthĩa kĩ more than 50%. Lakini wĩthĩa syĩndũ mbingĩ sivikĩte 50, nitialĩte. Kwoou no nasya within these 2 years, no ekasa yu, akekasa vyũ kasa kwĩthĩa ii siasa iĩ kw'o. Nĩ kwĩkasa nĩ kwamba ũthũkũma ũyũ. Na wona ii siasa, nũndũ wasya siasa syĩthĩ syĩkende kw'o. Kũu wona siasa nĩsyo syĩthĩtwe syĩtheesya ũthũkũmi. Na ii siasa nũkwona ta itonya kũleela, nũndũ yu nĩvo tũendete, nĩvo ii siasa ikũnĩwa. Ndiona siileela, ndiona siileela. Lakini president evangĩte nĩ kũsisya ũkesa kwĩthĩa. Nĩwĩsĩ ona ĩla ũkwĩka mũtiani. Ona kũla nasoma, nyinĩkĩte Bachelor of Architecture. Ĩla nasoma, nĩnĩw'aa nĩsyĩkĩa bidii, lakini ndaĩ nĩkwata 100% kĩla ĩthangũ. Ĩkwa kũla nakwata o 98, 70. Yu no nasya pull up his socks, lakini tũkatwĩka yu twatia manifesto ũla wanenganie 200,000 units sya affordable housing per year, na already 3 years twĩkĩte 150, 160. Yĩtonyeka. Nũndũ wa kũla 250 times 5, wĩthĩa nĩ 750,000, almost a million. Kũu nĩtonya kwĩma, kũu ndino ekasangie, lakini ndiona aya accomplish manifesto make 100%. Ĩĩ, ala wathanie. Vetha ve kavinya. Thank you. Kilonzo? Yes. Myaka ĩlĩ nĩ etieli. Yes. Na ve o maũndũ mateĩkĩtwe. Nokw'o ũndũ aheshimiwa asu meũneena ĩũlũ wa mawatho ala manenganie. Na kĩla mũndũ nĩwĩsĩ in the public domain, twĩsĩ kĩla president wathanaa ĩvinda ya campaign. Yu myaka nĩ ĩsu ĩlĩ, vaa kwitũ Ũkamba, no nĩsĩ tũineena vaa, tũineena na Akamba, percentage nene nĩ ya Akamba, so no nginya tũneenee vaa kwitũ. Yes. Ĩsu ĩlĩ ĩtielye, nũndũ nĩwe mũno mũno ũthengeanĩaa naku silikalĩnĩ. Ũkamba, twĩketha kyaũ? Ũkamba twĩneenea SHA Ũkamba yo nthĩnĩ. Nũndũ vai vandũ SHA yandĩkĩtwe ana ma kĩlungu. So, nĩneenea ila mega project, eh? Yes, yes. Ĩsu no major, by the way. Kwĩthĩa kĩla mũndũ e katika platform no ai sivitalĩ na aitwa. That's a good thing. Na ũndũ mheshimiwa, na nĩngwenda ũndũ mheshimiwa ũkũneena. Nĩwĩsĩ vala ve na ũw'o, ĩtĩkĩla ve na ũw'o. Mheshimiwa wĩva? Kilonzo. Kilonzo. Nĩwetĩkĩla SHA, it's a good thing. Na nĩwĩsĩ ĩthĩĩtwe ĩvwĩtwe mũno no andũ nona siasa tu na propaganda na kũ brainwash andũ for wrong reasons. Kuma twosa independence, ĩla twĩthĩĩtwe nayo NHIF, ĩna managĩte kwĩkĩa only around 6 million Kenyans katika systems. SHA, twĩneenea half of Kenyans now, twĩ katika system ya kũitwa. That is a tick to president. Ona ekana yu na myaka ĩsu ĩlĩ, ona myaka ĩsu ĩlĩ akoma ale ũthũkũma, that is enough. Having half of the population in healthcare, it is a tick. Tiũsũnge kũlya ĩsu ya 2 years. 2 years, na yes. Twende yu ala ũkwete, nũndũ katika 25 ya maina beneficiaries, utapata every Kenyan is covered. Ti sawa? Tũsyoke kwa alimũ. Alimũ for the last 20 years manaandĩkawa na mbanji sya 5,000 every year. Ti sawa? President, as we speak today, in 3 years, nũmaandĩkĩte 100. Me 100 ĩmaanisha ĩkethĩa maneteelaa ĩla system ya 5,000 kĩla mwaka, twanwe nĩ kũ complete this number sometime 2040. Plus 20 years. Ti sawa? Yu ona syĩndũ itũneenea ũvoo wa whether, by the way, nĩnonie debate ino syendete online, eh? Whether he has gone beyond expectations. The truth is, na ndũkakengwe nĩ mũndũ, unless no politician ũkwete propaganda, the guy has gone beyond our expectations. Nũndũ vaĩ vandũ twaaĩsĩ kana trillions yu alimũ no maandĩkwe in 3 years. In 3 years, makaandĩkwa alimũ 100. Tũnaaĩsĩ, tũnatwĩe twĩsĩ no ala maandĩkawa kyaũ? 5,000, 5,000 kĩla mwaka. Ti sawa? Vai mũkũlima wa kaawa suo, kana o wa farmer onthe, tũnaĩ twĩsĩ kana no tũ register farmers over 1 million. Twĩ suo twĩneenea me 7 million. Ve issue ĩĩ ya kana nĩ Ngai wetie mbua, na no nonie mũtongoi witũ vaa mũseo mũno wĩtawa Manzo, aandĩka online, na avũa mũno na andũ. Aieva Ngai ti Ruto, nĩ Ngai wetie mbua. Neo matukũ February 14, 2023, ĩla mendie Nyayo. Aũme aa ma opposition badala mavoe kana meko syĩndũ sya maana, mekĩie sulia mũtwe na maitalĩnĩ kwambĩĩa ũthĩny'a silikalĩ. Na mevoya masya, Ngai ndew'a mboya isu. Yu nĩmetĩkĩle Ngai kana nĩwewie mboya na atwetee mbua. Na farmers mainikilisi na kĩla kĩndũ. Ngalana kũlalu vaa no ĩnayĩemie kĩla mũndũ. 2022. Ĩĩ, ona mosete matilangana. Ti sawa? Ngalana iko hapa. Yosetwe yatilanganwa. Memiwe nĩ kwĩka farming. Mbemba ila syo yo produce wana no nĩsya heshimiwa no mũkwĩsa ũtoa kũu for maybe benchmarking and see how things are going, eh? You will come and tell us. That is one of the major projects. In fact, kwĩtw'ĩka syoka ũkethwa mwei wa 10 kana ũvu mwei wa 11, na syĩtwa katika production, tũtonya kwĩthĩa ona mũtu yu wĩtewa less than 90 bob. Nũkwatya? So, katika agriculture nĩ tick. Ĩsu ona vai mũndũ wanena ũbisha nayo, kana Ruto nda deliverĩte to expectations. Ame deliver more than. Twathi kwa housing, that one we agree. It is more than. Nũndũ katika 47 counties twĩsuo, vai county o yu ũtonya ũnĩ mention wambĩa ndĩ na housing project. Makueni. Ona kwitũ Kitui. Makueni. No siendee. Makueni siendee vaa, mheshimiwa mũkũlye. Makueni si around, Yes, yes. Si kwitũ si 60 floor. Si vandũ. Yes. Vai county nakwĩa. Na nĩkwĩa, nĩsĩ nye nekala vaa nĩkũtavasya ũla ũw'o, na nĩsĩ nye nĩ ya andũ, vai kĩvĩla ngwĩtya. Kwoou ngũtavya ũla ũw'o, wenda kũeteanĩa naw'o, wateanĩa w'o. Wenda kũatĩa mwanasiasa, nũndũ ekũkenga akwĩsũve, ananĩsye mood yaku na yake, nĩ kana ũmũnenge kura, nĩ sawa. Lakini twĩsuo vai county ĩte na housing project. Kwitũ Kitui, for the first time, na nĩwe nĩkee kũkũlya Akamba, nĩkĩ it end to take Ruto tũkwate state launch, nũndũ ve county ila main twonaa syĩ state launch. Kana? Kwitũ ĩ Kitui state launch nĩthelilwe, nĩkwatyo yu vaa ĩkovakwa langi. Measya maũndũ asu ma state launch, airstrip na kĩwanza sya thoko, siseũvw'e nũndũ wa Mashujaa Day. Thank you. Keka ti Mashujaa, ona ethĩwa ti Mashujaa, nĩwĩsĩ kĩndũ kĩmwe mũsumbĩ ũkwĩka na nĩ kĩndũ kĩseo mũno. Kĩla vandũ ũkũthi kwĩka, Madaraka yake ya mbee endie Embu, na ethi Embu andeliva syĩndũ isu. Stadium ya Embu yaakiwe 2023. Na ĩla andũ monaa atĩ Ruto nĩwakenganaa kwasya in 6 months, in 1 year this will be delivered. Challenge yake previous regime no ũndũ ũla tiwe waĩ mũnene. Lakini tũnonie, ĩla Embu wameie nĩ kũtwaa Mashujaa kũu, nĩ Madaraka Day. Stadium ĩsu yambĩĩwe mwei wa kelĩ kwakwa. Na twĩvika June yathela, less than 6 months. Ĩtũkũlya Akamba ala me Kitui nambĩe kwakwa ĩndĩ. I think sometime June yĩthela. Tiw'o? Na oyu wamesya vaĩnĩwa 80%. Yeah, measya ĩsu nĩ myei ana. But enena nũndũ wa andũ ma siasa malika ngalĩnĩ vaa ĩũlũ mekũkenga mwana ũũ nĩ wa 6 months, within 6 months we'll do, we'll do, na atafanya. Stadium ĩsu ya Kitui ya deliver in less than 6 months. Na akamĩvingũa suo ũsu ĩthi vau. Airstrip twĩ nayo, twĩ na affordable housing, twĩ na state launch. Tayari ũla wavaya already nĩwambĩĩiwe. Wavaya mĩw'ani. Kwa sikũ. Kwa sikũ, ũminũkĩlĩlw'e. So we tell Kenyans, president nĩ mũndũ wĩleketye kũthũkũma mwene nthĩ, na syĩndũ isu ũkũnwa Kitui kwĩ kw'oka, wathi Kwale mekwĩa makũnĩtwe ũu, wathi Homa Bay mekwĩa makũnĩtwe ũu. Okay. Na in terms of leadership, nĩtũkwona nũvũthanĩtye mũno na kũthũkũma kĩla mũndũ. Ndena siasa ii andũ makwenda kwĩkĩa katika mũtwe sya kũdivide Kenyans. Nũndũ vai mũndũ kũka kwake amũblock. Oyu ndũndavya kiongozi ũmwe waisye nenda kũi vala ve Ruto na amũblock. Ndevo, ona wa Ũkambanĩ. Na kĩu nĩ kĩndũ kĩseo katika leadership. Aya, na Erastus, ve ĩkũlyo ĩ, kwenda nani atũvavanũlĩe kidogo na hapa nĩ mane. Yes. Scorecard ya Ruto kũũ Ũkamba nĩ kyaũ? 3 years. Nĩ wakũlwa nĩ Erastus. Yeah. But ũkĩla ũkaisha, SHA is, nĩ kama hii, nĩ kama hii Eka tũsũngĩe. Nĩsĩ. Project. Nĩsĩ, Justus, ndĩsĩ wĩva twĩneenea vo. Airstrip ya Kitui, twĩneenea wĩva? Isu nĩwaneenea. Are you aware of Open University in Kenya? Katika Kenya yonthe, Open University ĩ Masakũ. Open University Kenya mzima, Open University. One of the, Open University ni one of the countries, unajua ile pride ya country, ile ya kujisifu nayo. Twĩsuo nũnonie FIFA nĩmakwaka training zone vaa Masakũ. Machakos. Ti kweli? Na nĩ Ruto nanenganie that authority. Otherwise, anaĩ na freedom ya kuchoose another location. True or false? Twĩsuo katika city ĩla ĩkwĩthĩa main next to Nairobi. In fact, more than Nairobi, nĩ Konza City. Tembea hapo saa hii. Ona chongo chake chonse nĩkwatene ta kĩ Konza City. Hata naona watu wanatuma picha online, unaiangalia mpaka unashindwa, is this real? You get? Even in terms of traffic na nini na nini, kila kitu, designs and everything. Na ĩsukumĩtwe ũsukumwa ũtukũ na mũthenya ĩvũthanĩtw'e ayovũthanw'a. So, Ũkambanĩ tweka ũkengwa na andũ, Ruto nũnenganĩte attention kũu. Okay. Mbingĩ nene pyũ. Na scorecard yake Ũkambanĩ, in fact, ona ĩ ĩũlũ pyũ. Ĩ ĩũlũ. Ona asakũwa na ĩla heshima ya kũi kũvisit andũ. Ĩla heshima tu ya kũi kũvisit andũ. Asakũwa, service yake ya mbee amĩkie Kitui. Ve andũ meũkũlya, nĩ sawa service, nĩ sawa. Yes. Development tours. Nĩtwonete kũngĩ. Isu nĩsyo twaneenea development. Na nĩwĩsĩ development tours, akoka Ũkamba, Erastus, pe kind of politicians makoseaa menena na electorate. President, na no ũkũlye at least, ona no ethĩte mheshimiwa. Yes. Ona kaward kaku, nĩ katiti lakini kũka manage to get in touch to everyone, nĩ hectic. President wa mũsisya akuĩte, nĩ ta youth ũndũ tũmatavasya about employment, eh? As much as nalia sina kazi, nisijiangalie mwenyewe. Ve na Mũturkana wĩ vandũ kwĩ the same. So as much as no tũkwenda infrastructure vaa Kitui, there is another county kama Kajiado inalia the same tunalia. But ũseo wa president no kũbalance. Nĩyo kĩtumi twasya ĩ, Fair enough. Tawasisya market, oyi ya Kamũwongo nĩthelete na ĩ Kitui, na kwĩ kũndũ kũngĩ market sitathela. Ya Kamũwongo kala ve mũndũ mendete that route nũminĩte. Na wasisya ona syĩndũ ii sya our PS Mweke ũkwĩka sya animals. No improve-ĩte mũno mbika Kitui kĩla vandũ, ona nũnonie kwakwa station vano, vaa nini? Kanyonyo. Kanyonyo. Nũkwatya? So attention in terms of infrastructure, Kitui ĩ ĩũlũ mũno, na piano ĩno complain. Alafu kĩngĩ, ngumala kapointinĩ kau katika kwasya katika nini, jobs, peke ndo na information katika jobs. President ũ nũnenganĩte more than, in fact, to me, I say over 10 now million jobs. Million jobs. Jobs. More than 10 million. Andũ maingĩ no mende kũdebate ka, but that is the truth. According to you, eh? No, not according to me. Eka nĩnengwa andũ assignment, twende sio kĩvĩndĩ. Also tu, ũdial tu, not kũdial, ũthi katika Google, uandike Hustler Fund, and see how many opted. They over 26. Lakini twĩ kwa assume 26 mendie me empower. Ĩkĩo namba ĩsu half, it's over 13 million Kenyans Ruto ũtethetye. Na twasyoka katika jobs, digital jobs. Na ino sya housing na nini. Ile sya housing, it's around almost 400, actually almost 500, it's around 450 something. Ii sya mũtũa ũkũnenga andũ kũthinza platform, si almost 500 still. That is a million jobs in 3 years. Sya digital, they are around 350. Ongezea hapo, we are already now almost 1.5. Syoka ino sya, ii sya, ve Inua Jamii, over 900 andũ mokĩlĩtwe tu mai mathũkũme. Nĩ mũvea. So, nĩ mũvea wa combine those numbers in terms of empowerment, not empowerment nĩyo ya main, ona imakwĩka, ona ino ngwĩa andũ, anda empowerment ĩ mũnene ũkũnenea ya kuempower andũ, it's a good thing. Kimbia pale, chukua whatever you can, hata kama ni 1,000, it will save you. Thank you. And then you move forward. 1 minute, 1 minute. Nũndũ nĩona ndienda kuinteract kidogo ĩ. Tuikethe, ona wĩsĩ, ũkethwa support ya serikali. Na ndũkasupport serikali ĩte implement. Let's deal with the reality. Number one, nĩnakuelezea issue ya housing projects. Na nakũtavya nĩkĩ kwĩthwa yĩ vinya kwa mwene nthĩ ũla wa kawaida kwĩthĩwa atonya ku afford nyũmba ĩsu na ku implement ĩsu. Issue ya SHA, issue ya SHA nĩ project nzeo. But Kilonzo vaya nĩwasya kana half of population ya Kenyans me nthĩnĩ wa SHA. Lilikana kana tũnaĩ nthĩnĩ wa NHIF. Alright? Yes. NHIF no ĩnathũkũmaa. Na o yu ĩla tũnanokie masenzia from NHIF to SHA, kwĩna scandal ĩla SHA yambi, within those 3 years, other, actually 2.5 years, scandal ĩla SHA yambie ũkwata mpaka Duale nĩwonie aivinga over 40 health facilities. Nĩ nũndũ wa kyaũ? Nũndũ wa ĩ structure implementation ya SHA, still yĩna loopholes mbingĩ mũno sya kyaũ, sya ũng'ei. The good thing with SHA, nĩmeũtũmĩa duration nini. Meũtũmĩa duration nini, nĩ makaũcover. Ndũũtw'ĩka no nginya ũkaregister 3, ũketha wĩ registered for 3 months, nĩkenda wĩkata, nĩkenda ũiitwe. But now, on the capacity coverage, mbesa ila meũvĩka, etha nũtaĩtwe, for example, nũtaĩtwe ngili ta 50. SHA may, nũkokethĩa Wamina ũkie kĩvandĩ kyaku kũlingana, ndiĩsĩ ũndũ meũcalculate nthĩnĩ wa system yoo. Wĩthĩa ũtaĩtwe ngili 50, sengĩ matonya kũkaa kwa kyaũ, only 13,000. Okay, More, so ũtanamba uma vau. Na nino, Kilonzo nĩwaneena syĩndũ mbingĩ. Aweta stadium yĩ naku, Airstream yĩ Kitui, nengine Makueni. Aweta sijui Viva yĩ vano, manayo wa, na gavana Wavinya. Mayũka, kũkanda nũndũ kĩwanza manengetwe wa Masaku. Isu nĩ syĩndũ sya mnene. Measya nĩsyũkĩte, sinesa kũka. Still measya nĩsyĩkwambĩĩa. But as we speak now, nĩ kyaũ yu Ruto akambĩĩa kũtembea Masaku? Tũtembea avingũĩte kyaũ? Nĩ kyaũ ũtonya ũvingũa kũũ kwitũ? Ani waweta ngewa ya alimũ 200. Ti sawa sawa, na alimũ 100,000. Na Ruto no nĩwĩka statement kake iweta. Tũke tũ divide 47 counties, 100,000 divided by 47. Ũkokwata ta Masaku yoka wĩthĩe yĩna yandĩkie alimũ 2,300. Ti sawa sawa. Vala numĩte ka village, wanjaribu udivide, Ruto is real. Wamina udivide na sub counties na village level. Ndiye momanya mwalimũ mũmwandĩke. But wĩsaatĩĩa ũvaa Masaku ũmanthe mwalimũ mũandĩkiwe. Wĩthĩa ndevo. Ndevo. Aya, kidogo, Erastus. Ko nĩ ka maana mũno, ovatiti, tũkakale chu. Justus. Yes. Ũtũnena ĩyo, alimũ me State House. And that was the debate, eh? Ĩkethĩa ve na, ai ve na ũvũngũ wa kana alimũ yana ti maandĩke. Wĩthĩa wĩwie that issue being raised. Na ala me wĩanĩ, ĩthukĩĩsye, metĩtwe nũndũ wa political. No, not about politics, eh? Alimũ monthe leadership yĩ vau. Na syĩndũ ila maendie vu ma discuss nĩmanengiwe mwanya ona maumya ideas ila makwenda. Ona mbika rĩu twoka na idea ya FOFI. You know, in accounting we do FIFO. First in, first out. Asya nũndũ ve alimũ maingĩ maumie tene na mayaandĩkwa, mesaa ũkũkitya angĩ manaumie o ĩso maandĩkiwe. Now they will apply a system called FOFI. First out, first in. Ketha wa graduate tene, you stand a better chance to, no ambelewa. But tweke kwĩkĩa siasa syĩndũ ii. Nakwĩa alimũ ala me ivaa nĩ professionals, intellectuals. Na ĩkethĩa ve na mũndũ, ĩkethĩa ve na mũndũ ena that kind of sentiment ya kana ũũ no ũvũngũ, alimũ aa mayaandĩkwa. Na nĩwĩsĩ methĩa manenie. Methĩa manenie, exactly. So tweke ũkenga viewers vaa na siasa. Nĩweta mwalimũ kũandĩkwa. Ti ũthũku mwalimũ kũandĩkwa nĩ kwĩthwa e Kenya. But wasisya equitability, etha nũnaandĩkana. Kũĩ, in short, we yasya ĩ, More yasya ĩ, ethĩtwe na ĩla ĩmbĩtwe kama ĩthĩtwe ĩvathũlĩtwe nthĩnĩ wa ĩseso ĩsu. No, nĩ kĩndũ kĩngĩ. Na kĩla kĩndũ kĩmwe waweta ĩũlũ wa digital hub wa Ngalata, Erastus, because we are debating, we must relay things. Nenge digital hub ĩmwe. Tũkani kwa Ruiru. Na cover capacity of 150, was it around 5,000 people per one? Your young people will be using that digital hub. Yatwĩka yĩ Ruiru. Nenge, unajua, no, wait. Nenda tumina debate ĩno. Eka tumina, eka tumumine tu nĩ kana tumaleve mwanie. Mweshi maybe no wĩthĩe ũte conversant and with what's going on, eh? Katika markets ici kwakwa, rooftop, eh? Na vakwĩkĩwa that hub. Every market. Ĩtha na hub. Ĩthukĩĩsye, ĩthukĩĩsye. Those are markets, but nĩyo nakwelesya. Ona vaa twĩ vaa nzĩ twilye ve na supermarket. That is a market. But now, huku juu kuna studio. Yu katika kila market, kidogo, kidogo, katika kila market, ĩũlũ, ũkethĩa na hub ĩsu ya digital. Nĩwaelesya. Yes. Asante. Yeah. Where is it? Anyway, eka twende tuone kana iketha vo. Yu, nenda tusonge na mbee, ona nyanya witũ ĩũlũ wa Ruto at 3, eh? Yes. Mheshimiwa More. No, no, twambia na Actually, no, we are there. Nĩ twĩ vau. Tusongete na mbee, nĩkenda tũthi vala ve details. Government spending. President ĩtwonie 2024 last year, ĩtina wa maandamano, ũndũ weyumĩlilye, asya ũndũ mekwĩova mũsivi, serikali wĩsaĩthya spending nĩ ya minimiziwa. But ya Kenya ĩtamavikie vandũ mona kwanza yu ũtũmĩi wa mbesa serikalini wĩ ũlango. Kilonzo no kũtwelanja mbeange, but wĩona ũndũ serikali ĩkũtũmĩa mbesa na ũndũ president waaĩtye kana ngewa sya travel, kyaũ nĩsyũtilwa, advisors metha me anini, ũsĩthĩa mbesa syĩnatũmĩka mũno nthĩnĩ wa maũndũ maingĩ vaa serikalini ta kũandĩka andũ, kũthi nthĩ sya nza. Nũkwona government spending ĩno, kwa oyu ũndũ vaendetwe, twĩvikĩa 2027, president kana serikali ya Kenya Kwanza ta ĩkethĩwa yĩna kĩndũ ĩtonya kwony'a mwene nthĩ kana paa kwa spending nĩtũolete. Wĩsa ĩthĩa nĩ mwene nthĩ mbesa mbingĩ nĩsyathi kũla kwĩ maendeeo ma kũtethya mwene. Yes. Eka nasye nthĩnĩ wa spending. Nũndũ kidogo, nĩminĩte ve kĩndũ nonwa. Nũndũ alisema no control of budget. Yes. Just the other day, nũnonie report, ũndũ ĩkwasya ũndũ State House tũmĩte mbesa, ũu, syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Wasisya, na nthĩnĩ wa government spending twambĩa na Ikulu. Yeah? Nĩwĩthĩĩtwe complain kana Ikulu yĩthĩĩtwe yongela. Ndina i figures, but I know Ikulu yĩthĩĩtwe yongelwa budget yayo in every financial year, ĩkĩtĩte increase. Office of the Deputy President the same. Then, kana ũkavaa kwa spending, ĩvinda Ruto waumĩte statement ya nzeo mũno. Yeah. Ũkasya nũkũtila travels, foreign travels, domestic travels, yes, sya aũme, mĩthemba ĩyo inza, and all that. Na okasya still, nĩwatila harambee. Nĩ kenda wĩthĩe kũina ila harambee nũndũ nĩsi kũ attract those corruptions and all that. But we aweta, na amina ũweta, ayĩsĩla ngalĩko ĩyo ĩngĩ, aitũla ũla mwĩao wĩkata, waumya wa executive order. Ĩtha nũlilikene issue sya harambee, na yanatila vyũ akasya, state officers are not supposed to, maĩle kumya mbesa harambee. Lakini ũneew'ĩa kanisanĩ vandũ nũmasya 20 million. Asi kama nĩ kanisa, nĩ kwaka, nĩ kũthũkũma wĩa wa Ngai, ethũkũma vyũ. Na no ũnaneenea issue ya kyaũ, ya spending. Wasisya, mũndũ ũla wĩna advisors aingĩ, nĩwĩw'ĩte ona the control of budget mailalamika nũndũ wa advisors. Na nĩwĩw'ie mwana, professor, ta professor wa, naye wa ODM. Makau Mutua. Makau Mutua. Nthĩnĩ wa advisors isu syake itwĩka, akũlwa, "What is your salary, monthly salary?" Ayasya, "I'm paid the rate of cabinet secretary." Ũsu nĩ advisors. Nĩ advisor. Yu ethĩwa advisors wĩna 20, alright? Na wĩvĩte rate ya cabinet secretary. Ministers. Isu nĩ ministers ingĩ 20 wongelete kyaũ nthĩnĩ wa government yaku. So, issue ya spending, ĩla Ruto kwasya kana nũkũtila spending, that one anaongea kwa mdomo, lakini action hakuna. Okay. That's the answer I can give you. Thank you. Details. Yes. Akenya nĩmaĩle kwĩkĩĩa president ĩla waneena ĩũlũ wa kũtila mĩtũmĩĩle ya ilovia nthĩnĩ wa silikalĩ, government spending, na twasya ũndũ livoti syĩthĩwe yumaa control of budget, ũndũ wĩthĩĩtwe ayĩũnengane reports nini, na aweta ũndũ State House just the other day. Nũkwona Akenya ta maĩle kwĩkĩĩa president ĩũlũ wa government spending, ũndũ ũkũneena, nũndũ nĩtwĩsĩ nesa 2024, ũndũ waneenie, ũndũ Mheshimiwa Mworia wasya nĩ kana nĩwe nĩwaumisye statement, asya kana etha nĩ kũola, nĩtũola, nĩtũũtila. No nasye, nĩwaelesya, nĩwa elaborate, na ona nĩ base my argument. Juzi tu, ĩso, nũno nĩ control of budget, travel peke yake, I think si over 44 billion. I think that was iko everywhere. Mbesa isu sinayo mbingĩ. Kũu nyie no nasye, unless pethe ve ũndũ ũngĩ, Kenyans matonya kwema kwĩkĩa president on expenditure. Kũla kũ cut expenditure, nĩkwĩtha onakwa, I can nengane an example ya ĩla Magufuli walikile, Magufuli ya nini ya late Magufuli. The late. Alika kĩvĩlanĩ, kĩla wambie kwĩka kya mbee, ambie kwamba kũtila kwanza, nini ya foreign travels. Na atila a lot of nini ya expenditure. Na within 5 years, Tanzania yaina soko kasa kwĩthĩa o mana hii expenditure ya nini ya foreign traveling na the other internal expenditure, yokasa kwĩthĩa economy ya nini, nĩ ma save a lot of money. Kũu ona, with kĩndũ kĩĩ kya hii travel peke yake, ita those a lot of the such billions. No nasye Akenya makisiri nesa nĩ matonya kwema. Unless the president a change, nĩ matonya kwĩtha mataĩkĩa onek kũ cut expenditure. Na ndambĩte kũlwa pe issue mheshimiwa wetie, ngwenda tũimina pia elaborate. Nĩwanengane model ya, ndambĩte kũlwa yu, nĩwanengane model ya housing. That model ya mũndũ wĩ nthĩ, yani, at long run, ndiwo ka benefit. Tũimina vatonyeka mantha, ona Kilonzo. Ndakĩka 5. Kilonzo atũelesye pia, ũse kwĩthĩa nũndũ nĩsĩ andũ ala matwĩthukĩĩsye. Pia maelewe. Na ĩndĩ Kilonzo pia, ũendee no kũna syĩndũ syaku. Thwake damu ya ndo mbesa nini, wĩsa kwĩthĩa. Nũndũ ti Makueni, tũneena ile project tũneena sya Makueni, Machakos. Nĩ, ila mwanena mũno, nĩwĩw'e Masaku nĩawetangwa Makueni. Ĩtina mũno mũno. Kũu ĩ Thwake Dam, I have been there personally. Ndisisya kĩla kĩendee vau. Na nethĩa kĩndũ kĩu kĩendwa mbesa nini mũno. Kũu president, ona, katika hatua syake nĩwe wĩkũlwa vo hatua. Ĩla ĩkwĩtha ĩtua keka nĩ wĩthĩa kĩw'ũ yu, nĩkwĩtha no kĩndũ kĩnini. Kwoou ndisyoka vaa, Mũkenya nũtonya kwĩtha ataĩkĩa president on expenditure, nĩkwĩtha nĩtwonie ii expenditure, nĩwĩwie po ĩkanisa yĩĩ twendee na kwaka yĩkai katika State House yendee na kwakwa. Na ũmũnthĩ athingĩlela kana no aka. Yu ndinambomanya, no, nĩwĩsĩ, no kwaka. Yu kĩu no nasya, ndinaatia nesa about ii church, no, okay, I've been there. Ndinaatia nesa ngamanya idea, yani idea yake ya kanisa katika State House, ici no mbesa. Nũnona juzi vaitwĩka State House ĩtũmĩa over 2.2 million sya printing daily. It's everywhere. 2.2 million printing peke yake daily. Kuweza kwĩthĩa kũu yu ĩkũlũ ya expenditure, something must be done. Okay. Yes. Kilonzo, nĩngwenda kũnenga ila figures. Nĩngwenda kũnenga figures nene nazi Kilonzo. State House. State House paya budget ya State House. Nĩkenda tũthi vala va Kilonzo. Ina allocated that financial year to, ina allocated to 352 billion. Okay. One financial year. One divide, that is almost 1 billion per day. Per financial year. No indavya ithi no na ya said ni budget nĩtilwe, spending nĩtilwe, with the new spend wa. Yu wĩtũmĩa 1 billion per day na State House. Ndavya nĩ kyaũ, what are you doing with 1 billion a day? Okay. Aya, eka nĩmũsũnge na mbĩo vu aminũkĩlĩlya. So, waheshimiwa, nĩwĩsĩ unyu mwĩ katika line ya politics. And maybe you never know. One day utajipata kwa hiyo nyumba as the boss. Yes, na we represent political boss, ve kĩndũ nĩthĩte ngũtavya, ve kĩndũ nĩthĩte ngũtavya politicians when you go out about State House. State House is our top country. I mean, it's our top house. Na is a security house. Ona nĩthekaa mũno ĩla nĩkĩtasya mwanasiasa akwosa andũ amekalye nzĩa matavye atĩ ũndũ State House ĩkwakwa na mbesa mbingĩ. To some extent, that portrays ignorance. State House mwako waw'o ti ta ũũ witũ tũkwaka, and we all know that. Na nũseo pia tũthesye kana State House ĩkwakwa nĩ renovation. Nĩ renovation. Renovation, ti kwakwa. But still, State House has been there. Yes, yeah, ĩthikĩĩsye. Kinda. Tunaweza iita renovation stroke construction. Facelift, ĩtawa facelift. Exact. Na it's one same. Ona nĩ isu ti ngewa sya kũnenea. Either renovation ama construction. Yeah. Kondũ kwĩ ila ũkwona walling proper, it's a walling being done, eh? So isu ndũmbĩa nĩ renovation, ti tũkota ta ũno ũkumwa ũkasolangwa vakwe langi. So isu twambe tweka kũ debate. But now the point is, it is our top house. It is our top security house. Kũu no spend billions of money. Ĩthukĩĩsye o vatiti, ĩthukĩĩsye, ĩthukĩĩsye. Na nendo mbelewe yu kaa ngũneena, please, na naomba pia nyinyi munisikize. When we say a security house, you know what I mean. Kĩoo kĩya kyaku ti bulletproof. Same size, ile kioo ya State House itakuwa bulletproof. True or false? True or false? Aya, State House ĩna features ingĩ sikwendekana ila syĩsĩkĩe na andũ ma military and all that. In fact, ona ĩ myako syĩ under military, eh? But o vatiti, o vatiti nani, but this is the point, eh? This is the point. Tweke kwananga ene anzĩ siongo, na ũvoo wa State House ũndũ ĩkwakwa. That is a very different house. Isu ndĩso mĩkombea na your home. O vatiti, mheshimiwa. Ĩthukĩĩsye, mheshimiwa, mheshimiwa. Mheshimiwa, o vatiti. Kidogo. O vatiti. These houses everywhere in the house, I mean, in the country, every country. Isu nĩ houses ingĩ very special na syĩthĩaa na traditions syo different. Isu ona syĩtwawa katika debate. Nono ndenda ndavya wenda ũmanya katika compound nĩkũkwĩkĩiwe syĩndũ sya maybe sya security features. Na wenda mũndũ wa military oke na kavuku vaa mbee akwĩe, yu kĩoo kĩu nono nĩ bulletproof. 5 meters by sijui whatever was this figure, kana vaanza twĩkĩie kĩndũ kĩna, kĩndũ kya mũthemba ũna, kana this is the quality. Isu no syĩndũ takwa, but kĩla ndona kwasya na kĩla nĩsĩ kĩkĩke na nĩ kĩseo. Kĩla nĩsĩ kĩseo, mũnene witũ nĩ mũndũ wĩ very keen na spending. Na nĩesĩ how to calculate. Na ona syĩndũ ino mbingĩ mũno syĩnaĩkĩka, wasya we ambĩe kũ travel for the sake of our country image, nĩ kana ambe kũtũsovesya sura vaya nza, and he got it tick. Nĩ kĩtumi wonie etĩtwe kĩla vandũ, na relation itũ ya Kenya yang'aya pyũ. Na nĩ kĩtumi wonie UN ĩkua movisi moo kuma New York ĩmete vaa Kenya. Ĩkethĩa ti kũtembea kwa Ruto na kũmarket Kenya. You know, sometimes you travel, no ta mwanabiashara. Wonaa mũndũ avingia syĩndũ syake katika Probox, a spend 5K athi Kajiado, ate syĩndũ syake ku na esyoka vaa na 100,000. That is what happens in government. You must market your country. Na nĩyo kĩtumi wonie Ruto eova mũsivi, chwa, na amũa kũtembea kĩla vandũ. Na that one imetupea matunda, umeiona. Kenya has been selected. Many might say what that means, but now Kenya in a few times, maybe in 2 years, twĩnenge image ĩngĩ katika Africa, we might even become a first class world. Na watu watashangaa just because of the few things Ruto is doing. Na nĩyo kĩtumi kuona every president everywhere in the world pendaa monenge Ruto nũndũ wa that marketing. Na ĩla waminie asyoka ekala nthĩ. But something funny happened 2024 ya Gen Z. Through politics, siasa za, siasa site vala sya propaganda and all that. Andũ matũma syana katika street, sitasomete finance bill, syakũna mĩthũmbi mbingĩ, ona syĩsĩ finance bill nĩ kyaũ, ona syĩsĩ nĩ kyaũ kĩ nthĩnĩ, syathi parliament, syakũna mĩthũmbi. But luckily, kyu kyeekĩka, mũsumbĩ anaĩ nza na ethĩa andũ nĩmamanyĩte who is Ruto. Yu kĩamũkũna mũno in terms of image. Na ĩtina wake nĩkyo president waisye. Yu ĩtina wake, ovatiti, ovatiti. Nenda ũsũngĩa about spending, eh? Na hawa ni wanasiasa, they know. Once you realize the ground is bad, the actions you take. Ĩla kĩndũ kyu kya Gen Z kyeekĩkie, na yeethĩa na ground, yeethĩa nĩ asenzya. Nũndũ ona wasisya ona syĩndũ isu waĩtye ũvoo wa marambĩ na nini, syĩndũ syaĩ syakũlĩte na ona ũkethĩa kĩla kĩndũ ndĩta syamba kũthela. But now we realized it is healthy for this country to have a conversation. Na nĩkyo kĩtumi ũkwona everyone, everywhere, trying to talk to young people, empowering them, trying what they can do. Ona motorbike mbingĩ saa ingĩ ũkwona no, just to make sure these young people are busy. Nũndũ twĩkwenda twĩthĩe na another moment like what we had last year. Okay. Na siasa nũndũ wa kwĩthĩa na very bad opposition, eh? Na noyo nendaa saa ingĩ, nũndũ katiba kaa kaitũ twa copy from Western, no nendaa politicians, they behave like the Western people. Ndũkakitye vandũ, ai, nũndũ andũ maikwenda Trump, eh? Makuĩte mathangũ memwĩa, "We will occupy." Russia, Putin, they don't love him. But utaona wakienda kwa State House yake kumwambia, "We will occupy." Nũkwelewa? Wathi Israel the same. Not that they love their president, but yu ona kĩu nonie kyakũnwa nĩ Napel na youth yo. Kyu nĩ exactly what happened in Kenya. Na nĩsenga mũno ngwona Kenyans angĩ, ni politicians me support whatever happened, eh. Na ase country isu, by the way, it's very healthy, eh, in terms of development. GDP yoo nĩ times two itũ, na population yoo nĩ half of what we have. So imaanisha it's a very good country in terms of management. Kidogo. But wasya syĩndũ ila youth isu sinendie syeka, it is a move they will regret later. Okay, no, nĩ wasũngĩa kũlya ya spending. Thank you. More, More, nĩ kyaũ kwenda ikate. Nenda ũtũneenee kĩndũ kĩmwe kya mũtumĩa ũyũ. Yes. Kweli kũta Ruto nĩ difficult. Kwĩ kũmeetye vinya. Nĩ kwĩna vinya nũndũ one, issue ya traveling ya Ruto, ndaendete kũta Kenya. Astwekea ma deals of andani, issue isi ya SHA, na sinooka, sinooka, sinakima nthĩ. Na neka ngũtavye Kilonzo, wĩtavya mwene nthĩ ta tũkũatĩĩa leadership ya mũndũ. We have a constitution, 2010 constitution. Na nĩnengete mwene nthĩ right ya ethwa nĩ demonstration, that is picketing, ĩla leaders menyu nĩmakũna syĩndũ naĩ. During the Gen Z demonstration, maandamano and all that, they had their rights to reject the finance bill. Nũndũ maisha me, let me ask you, wĩna payslip, wĩna payslip, wĩna payslip. Look at that your payslip very well. Ũndavye, ũndũ ĩtilĩtwe, ũndavye, what is this? Ya Gen Z. Ethwa nĩ NHIF, listen. NHIF na mũndũ wa kawaida atilawa silingi 1700 only, all right? That is NHIF. Now, kũlya mheshimiwa vaa, it stands at 5000. Kũtilwa SHA, ĩsu ĩkwĩtwa SHA na whatever. Isu nĩ, aya, housing levy, nĩ ngũtilwa, nĩtilwa almost 3 to 4000. You know, isu ĩtilĩtwe nesa. Wathi kĩla vandũ, tax kĩla yĩkĩtwe kĩla vandũ and all that. Okay. So, ndũkoke ũkenga mwene nthĩ kana Ruto traveled to sell Kenya and all that. Thank you. He traveled for himself. Kilonzo, seconds, eh? Nĩkenda tũsonge na mbee. Nĩkwenda details, wĩna kĩndũ wenda weta. Tio kũmũsũngĩa. Nĩkwenda wamina. Nĩ kyaũ kĩngĩ? Issue sya State House. Kĩkũkwasya, issue sya State House, ĩkwasya security house. Nĩ nyũmba, ya security. Sensitive, sensitive, yes. Ana, my friend, that house, we have President Moi who served there for 24 years. Na ndakitwa ĩ mũno. Twĩna Uhuru, twĩna Raila Kibaki. Na economy nĩwaseũvisye mũno for 10 years. Na vai kĩndũ kyakitwa. Twĩ na nini, twĩ na Uhuru, anakunia 10 years. Still, yu vaa tũka tũtwĩka, we are going to spend a lot of money to renovate or to facelift State House. Tunakĩtie tũla Jay-Z's helped Kenyans. Eka nĩmũsũngĩe tu. The same thing at airport, JKIA. Aya sino kwenda kwĩka ata na all those spending is, nĩ laini wa chao. Wathi vale. Eka nĩmũsũngĩe nĩ kana tũmale. Nĩ kana tũsonge na mbee. Nĩkwatya mweshi, ũndũ naisye, wĩthĩle ũtokĩte ĩkũmbĩnĩ. And as a politician, please. No, see, no, separate kidogo, kidogo, eka ngũsũngĩe. Kaito kaka politician ye. O katiti, we laini wa Ruto na nĩ politician. O katiti, o katiti, yes. No, we are doing politics. We are doing politics. Na politics, yes. Yes. Okay. But, you otherwise mweshi, you come out siasa. Mweshi, mweshi. Siasa, yes. Endelea. Yue, taxation, onayo separate from politics. Ona Ruto nanakũtavisye vaa nĩwekie that mistake. Ĩla ambĩa campaign nĩwaisye nĩwaneenee ũvoo wa taxation. But wekala kĩvĩla kĩla Ruto wĩkalĩlĩte suo, for you to move us forward, you have two items. No nginya taxes, tax, court, and loans. Na isu ndwĩsa kũvũtha wasyathũkĩa. Na either housing levy, fuel levy, whatever, it becomes a tax. The problem is overtaxation. Overtaxation. No, twĩ overtaxed, eh? Wasya katika figures, we are not even anywhere around 20. We are less than 20. Na kwĩ andũ me over 25, wengine 30. O yu kũlya, ona kũlya mũndũ, ketha you have a relative in UK, nũkũtavya katika payslip yake asisye 60. No, na that's why, si unisikize sasa, nitakusaidia kwa hii. That's why naambianga watu, ketha UK na US nĩ first class world, na twĩ suo nĩ mo tax andũ more than 50% of what they earn. Ti sawa? Nĩ kyaũ kĩũtwonia ona itũ ĩla tũkangurwa tũmbĩke that class of first class, twĩka tax wa? So tax ndũkasembe nayo wĩkenga andũ kũu. That is brainwashing people. Vai ĩvinda, ona ĩla, na ĩ andũ, ona twĩ suo 1923, kĩla kyama kya Ĩkũyũ kyendete kũ petition against mũsũngũ etawala vaa. Point number 7 yaĩ about taxation. Na wasisya history ya nthĩ ũndũ syakawa, ona kĩ Mbivilianĩ, ĩla andũ makũlilye Yesũ, ameie Kaisali nanewe kyake, na Yesũ ĩ kyake. Thank you. So taxation yamba kumwa. Na ũvoo wa traveling, tweka ũkenga ene nthĩ kana Ruto ndaĩka kĩndũ health for this country. Nĩtwonete kĩla kĩkĩte ona climate change, unaona andũ manokie ma support Kenya with a lot of, ona e forum yetu va Kenya sometime 2023, na UN offices. Nenda mweshi wekala nthĩ, you take time to read about UN. That is one of the biggest body in the world. Na kumya headquarters. This is not a branch they are bringing to Kenya. It is not a branch. Ũndũ wendaa kũvingwa ka branch. Ina Kenya natwĩte ĩna ka branch, but the only country in Africa. But mendete kweta headquarters. Yani syĩthĩawa permanently. Thank you. In fact, mavinga UN New York kana Geneva, no moke va Kenya makekala va. So it is a good thing for the country. Na ĩndĩ atongoi kwa ndaĩa. Ĩsu ĩvika vau. Ĩla vene kũlya ĩngĩ maybe baadaye. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nũndũ wa masa, nĩnũkĩte ũsoma maũtũmani maku, endeea na kũmatũma nĩndĩmene mokũlyo na mawoni ĩũlũ wa ũtongoi wa President William Ruto myaka 3 wĩona wĩ mwĩanĩe nĩ ũthũkũmi wake, ũthũkũmi wake wĩona wĩlye ata, watata kũanalyze. Atongoi nĩmaanalyze kĩvyao, nũkwona ũndũ vaumĩte mĩakiwe katĩkatĩ wa Kilonzo na mũndũ wĩ More ĩũlũ wa ũthũkũmi wa president. Kwoou nĩnũkĩte ũsoma maũtũmani na kwosa simũ, namba ya simũ yĩ 0113809775. Facebook Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Kwoou enda ũtũma ũtũmani nĩngũka kũsoma. 23915 namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Vatendĩvi. Tũendeea More. Yes. Nĩenda in the next, twathi mũno ndatĩka 15. Tũitũsome maũtũmani ma ene nthĩ. Kwoou, nĩnenga kĩla mũndũ ndatĩka 5 5 kwa ndaĩa ũitũmĩe nesa. Ĩkũlyo nĩ ĩno ya maũndũ ma devolution. Nũndũ watosisya, magavana nĩmethĩĩtwe maikaya. Ndĩsĩ kana ũtavĩsya mũthĩnzĩ kana kwa ũyũ ũthũkũmaa nthĩnĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Masaku. Nĩwĩsĩ kĩla kĩendee nthĩnĩ wa kaunti. Mheshimiwa athũkũmaa county government ya Makueni. Nĩwĩsĩ kĩla kĩendee. Nũkwona magavana metete mũno ĩũlũ wa kũselew'a mbesa ino itiũkawa equitable share. Nĩtũnonie kaunti mbingĩ imwe siendete ona vaka myei 3 mataiva athũkũmi. Measya mbesa mayũkwata ũndũ vailĩte. Nĩtũnonie kĩ kya e-procurement kyaete thĩna, nginya COG mathi kotinĩ, na ĩndĩ koti yamba kũkĩũngamya, vetha na conservatory orders, kwamba kũkĩũngamya kwa kavinda. Nĩtwonete maũndũ maingĩ katĩkatĩ wa silikalĩ nene na silikalĩ sya kaunti syĩ kwaruzana, nũndũ wanasya kĩsi kya matakĩtalĩ ma UHC, onakyo kĩno kĩkĩsya ĩthĩa nĩkyaete thĩna. Kũu, watosya ũtongoi wa President William Ruto, nĩwĩkĩte kĩpaumbele, kana ũnengete kĩpaumbele silikalĩ sya kaunti, kana From where we sit, nũkwona ũtongoi wa President William Ruto administration ĩla twĩ nayo ya Kenya Kwanza ta ĩna mũvango wa kũvinyĩĩa serikali sya mĩtiũko? Thank you. Na nũndũ kĩla ĩkũlyo ĩkeyambĩĩa vaa nĩ nga set pace. Yendete. Nĩtwambĩĩa au, twende tu. Ĩĩ, saa ingĩ tũsya. Tũminaa vala ve Kilonzo. Kese liu ngalĩko ya, kendo ketheka ati. Eka nasye, nthĩnĩ wa ũtongoi, devolution, katiba kaitũ ka 2010 nĩko kanengie power devolution. Na thano lilikene kwa, twaĩ na, yaĩ chungwa Ndizi. Na ndizi. Ĩvinda ya Kĩwĩtu. If you remember very well. Na katiba kaitũ ka nĩkenda twete devolution. Nĩvatw'ĩkaa syĩndũ mbingĩ, koti ũkeka and all that. Lakini devolution ĩyookie nĩyeekie nesa na nĩtethetye nthĩ itũ. Nĩwona, aheshimiwa, wĩthĩa mheshimiwa ward ĩla yake nũkũmĩ represent vaa, I think mbunge ũkethĩa nĩmathi kwona ũkaino nthĩnĩ wa silikalĩ, kaumĩte silikalĩ nene kwĩsĩla county, through budget ya county government. Nthĩnĩ wa ũkwati wa devolution, nũndũ ĩkũlyo yaku yĩ vau, ya bwana Ruto, President Ruto, nĩ kana kĩndũ kya mbee nĩenda ũmanye kana Ruto we mwene aĩ against katiba ka 2010, kala kaetete devolution. Right? Na nthĩnĩ wa katiba kaetete devolution, avotete no kakĩtie ũvĩta ũndũ wanasindie vavalũka mũno, na kavĩta. Na nũndũ nĩ constitution, na ndi ũndũ ũngĩ yĩka. Ĩla ũnalikile kĩvĩlanĩ, ndanaĩ na ũndũ ũngĩ apart from supporting ya katiba. Kati ya katiba. But eka ngũtavye, nthĩnĩ wa silikalĩ sya, silikalĩ nene, kuma ĩla malikile, every time, close of every financial year, na mheshimiwa vaa nũkũũtavya, county wĩthĩaa syĩ ĩtina na equitable share ya myei ĩlĩ kana ĩtatũ. I mbesa syĩ nzelee. Lakini mayetelwa vaya, mayũka close financial year. I mbesa iitũmwa, na nũndũ iitũmĩka isyoka ingĩ ka, wĩthĩa mayĩsa itũmĩaya. Nengĩ nĩwonga nĩwanewa 1.6 billion, na vatialĩte mĩthenya 15. Ndũvũlũkĩwa kĩndũ chochote mwalilisiwa mbesa isu. So, kĩndũ isu mbesa isu syĩkĩtwa cross the next financial year, na wĩthĩa kũlilisi kwasyo, still kũkoetheawa kwĩna kyaũ, kwĩna gaps. Magavana mena issue mbingĩ mũno, angĩ metethw'a nĩ own source revenue, nĩyo kĩũmatetheesya. Na nĩwona kũyendee na increase na mũyĩtawa pending bills. Nũndũ mũka mũkanenga, mũkethwa na budget ĩla yenyu, mheshimiwa mena budget yo ya 2011 billion ya financial year. Na mayũka maisukuma mwaka. Na maisukuma mwaka nũndũ budget, methũkũma as per the budget, na novo meũtala ĩla own source revenue. Mayũka mainengane contracts kwa ene nthĩ. Na mamina ũnengane contract kwa ene nthĩ, ila mbesa iyũka iiselewa kũya. Yes. Syaselewa kũya, syotw'ĩka isyoka isyavingĩwa, iinoka. Nĩwĩsĩ kana contractors mayĩsa kwĩka ata, mayĩsa kũĩvĩka, nesyo iyũka iitw'ĩka pending bills. Mheshimiwa Ruto nĩwonie nĩwendie ũlikĩlĩĩla procurement ya counties. Yes. Etha nĩwonie. Nĩwonie ayenda set up na mwĩkwĩtwa e-procurement. E-procurement, na counties syĩ na magavana. Counties syĩ na magavana, nĩmo ma president ma kyaũ? Ma counties, na maĩlosa. Na yĩ na mpaka ambunge. Ala nĩmo masyaa, masetea mĩao. Na etha nĩ procurement ũkethĩa nĩmeũsisya na mayĩ oversight the executive, nĩ kenda ĩmanyĩka yathũkũma ata. So, ĩla President Ruto ũkũka ũlikĩlĩĩla akasya, e-procurement nĩ ya lasima mwĩtĩkĩle kana mũlee, even the counties and the national government and all that. Enda ũpinch. Actually, ĩsilya yakwa nyene, yu ndi ĩsilya ya Ruto, kĩla wĩsilĩtye aiforce e-procurement, ĩsilĩtye politically. Nĩ kenda wĩthĩe some of the governors, ila ũkwona ite nthĩnĩ wa silikalĩ, ite mũlengo wake, iyĩsa kwĩthwa itonya wĩsa ũmbenefit kana itonya ũnenga andũ ma kyaũ. Andũ nĩwĩsĩ you also have to reward your, ethĩwa nĩ contract, nĩ mwoka meka application ya contract. Twenda ithyĩ, mũthũkũmi ala me contractors ala me kũapply wĩa, methwe me competent ma vaa Masakũ, nĩ kenda matetheke. Thank you. But wamelekya e-procurement, ũkethĩa vaa Masakũ vaithũkũmwa nĩ Mũsomali, ũkethĩa vaithũkũmwa nĩ mũndũ ũngĩ wa kuma Turkana, ũkethĩa nĩ wĩthĩe mwĩ control procurement, mwĩ control procurement yenyu ta county mwĩ yake kĩmajimbo. Yu ũkethĩa mbesa sya county ya Masakũ kana twasye ya Makueni, nitonya ũthũkũmwa nĩ mũndũ wa county ya Nakuru, na mbesa ikua kuma Masakũ itwaa kyaũ? Nakuru. Nakuru. So that is now the problem. Ruto nĩwaĩle ũnenga the governors, kana the 47 counties, the governors, mwanya woo, they control their counties. That is the fair deal. Watũmĩa ndatĩka 5 nesa. Mheshimiwa Details. Yes, sir. Twĩ vu kwa counties, eh? Woni waku ĩũlũ wa syandũ, relationship ya counties na national government. Relationship ya the devolution, tuko kwa Yes, devolution. Devolution in general. Nĩwĩsĩ nyie already nĩ katika, eka nasye serikali, nĩ katika devolution, niko center nũndũ nĩ mũsakũe. No nasye President Ruto ambĩĩe nesa ĩla walikile kĩvĩlanĩ. Nũndũ tweesĩ nĩyaũselesya mbesa. But nĩngũlilikana ona statement wamekie, nũndũ ve mbesa wayatũmie tene twambĩĩa mwaka ũla wĩ wa mbee. Na kuma mwaka wa kelĩ, one wawetie, asya Kenyans monaa kũselesya mbesa sya nyau the Equitable Share. Lakini nĩwe president wa mbee kũtũma mbesa katika ĩvinda yu. Ũsu waĩ mwaka wa mbee. Na mwaka wa kelĩ twa experience some nini, wesa kwĩthĩa twambĩa ku experience delays. Yu kĩla twonie financial year last year, ona nzũanĩa we had that meeting of Machakos. Na pia nĩneena pia SEC, my namesake Kilonzo, pia nĩwĩsĩ mũndũ ndatwĩkaa we 100%. Kĩla mũndũ ona, nũndũ nĩnasya ona ĩla syana syĩka mũtiani, ndũkwataa yĩana kĩla subject. Sure. Tĩw'o nĩngĩ. Yu o kũndũ kũmwe lazima ũkesa kwĩthĩa ila syaw'o twaneenaa, na nĩwĩsĩ yu ĩla watavw'a kĩla kyaw'o, nĩwĩthaa wĩna chance ya o kũ-correct back, kana ona kũsũanĩa ũkesa kwĩthĩa atĩ enyewe vaa ve ũndũ vailye. Makueni County, ndinaatĩ ovo wa the other counties, we have been a bit busy, tũkũmina mwaka. Mwaka witũ ũthelaa mwei wa 6, kwĩ mwei wa 6 wa mũonza twĩthaa twĩ nĩ tene mwaka witũ wĩthaa wĩambĩĩa. Makueni County nĩnatilwe a whopping of over 650 million. Ku ceiling sya there. Wesa ĩthĩa yĩmba Makueni yosa own source revenue around 1.1, 1.2 billion. Yu ceiling syumĩte katika Equitable Share, almost a billion, 600 something. Sure. Sino mbesa mbingĩ. Ũkesa ĩthĩa yu ona nye, kwanza wa Makĩndũ, yu sio wa yu va kwitũ Makueni. Kĩla mheshimiwa ethaa na kabudget kake. Lakini ũkwĩthĩa yu ithe yetu, onake gavana mwene, onake nĩ osani weekata. Kwĩtha mbesa ini sya 650 million. Twaĩ tũkambĩa kwosa miradi mũno tũngĩte, tũkanite atosa kwĩthĩa. Kuno nasye kĩla twonie last financial year, sya ceiling sya nini kuolwa kuma ũndũ twavangĩthĩte. Na witness nĩvatwĩka ĩla 15% yatĩkwa inenganwe kũla kwĩ counties, yatĩkwa kwambata to 40%. Lakini twende, tũnonie last year, twoka twaolelwa budget. Yaolwa kwanza yatwesa kwĩthĩa onaye gavana nĩosaniwa. Magavana nĩmeosaniwa. No nasye, if that is the way to go, embo vendea vailu, in devolution ĩtha ĩna mathĩna. Nũndũ yu kwakwa, ta Makĩndũ kwakwa, nĩrania, although Makĩndũ ward nĩyo the largest ward Makueni County. Nĩrania around 33 million, between 33 to 39, ila mheshimiwa ndonya kũthi ngeka public participation na andũ makwa, tũkew'a tũkasya atĩ Katheanĩ twĩkĩa kĩthima kya 1.3 million, tũvukũisye kĩthima kĩthaa vau. Vandũ vetwa Sengoni twĩkĩa 2.7. Pe malelo tũtũma ma around 4.8 million. Yu wĩsa kwĩthĩa mbesa ii syaolwa from, na nĩsĩ mbesa ii bado no kĩla kĩnandũ ngavana ũnengawe. Yu syaolwa, esa kwambĩa kwata kwatanganya tũla tũvesa twakwa. Na wĩsa kwĩthĩa yu kũrara nĩ devolution. Pena thĩna. Yu kuno no nasye patonyeka president aĩte kũsyaany'a na to expect mbesa sya devolution syongelwe vandũ vashikata. Syolwa. Syolwa. Ku twaendeea vailu, in devolution ĩkwĩtha yĩ affected. Na yĩtha yĩ affected negatively. Thank you. Yes. Kilonzo, in the next 5 minutes. Yeah. Watumia 5 minutes nesa, mheshimiwa. Asante. Saa ingĩ. Ndatĩka 5. When you become a political strategist, wethukĩĩsya politicians, you get somehow mekaa kũvwavwany'a. Yo itũmonenea taxation, just as ũtakwenda andũ metaxiwa, lakini oyu enda ũnenea mbesa sya nĩwe nũtũmwa. Nĩsĩ kana nũkwelewa the contradiction now. Ana nĩmakwenda mbesa syĩkaumw'e, na nĩmakwenda matũmĩwe mbesa katika Ndisĩ kana ve mũndũ ũnasya koti yaĩle kumwa. Yeah, just as nonenie ku very clear. Lakini ndili kilo kidogo. Akwa taxation yĩ ĩũlũ. Na yĩ ĩũlũ bado imbesa sikata. Sisi kwa Overtaxation. Overtaxation. Hakuna overtaxation Kenya. Twĩkatate kũtavya mwene nzĩ kana twĩna overtaxation. Kĩla kĩvo, twĩmanza ũmanya wa kwĩyũngamĩa. Ta housing fund, it's a very good one. Nũndũ vai mbesa ĩnaaka nyũmba ĩsu ĩkovetwe. Syonthe nĩ ila syumĩte. Ũkavaa kwa devolution. Na vaa kwa devolution, eka nasye, ngũpick vala Justus ũtielile. Ruto ndaapiga katiba kaa nũndũ nũkamenete. Ruto nowe politician ũla Kenya ũtialĩtye wĩ vata mũno na constitution. Na e vata nayo nũndũ ona 2010 ĩsu, Wamwĩthukĩĩsya, aproposea kĩla kĩndũ yu Raila ũkyonie. Na nĩwĩsĩ nĩtindaa ngwĩa andũ, syĩndũ ila Ruto ũneenaa, akili yake ĩthĩaa vala ĩ, yĩ 20 years or even more to catch up with him. Raila 2010, Ruto amesũvie masisye majimbo to retain the provincial setup, ĩla ya eight, I mean, provinces, na vatonyeka, ketha nĩtũing'aisye twĩtwae up to 15 counties. Mayamwĩthukĩĩsya. Mayaĩthukĩĩsya Ruto. Yu twĩsũo kĩla mũndũ nũsyokie ona this is burden, having 47 counties, it is a burden. Wasya na revenue ĩla tũ collect less than, actually around 2.5, that is what we collect. Na ĩsya mahitaji ala makwendekana na syĩndũ ila sikwenda mbesa, ũkwĩthĩa nĩ challenge. But now kĩla mũndũ nũvingũĩte metho akona, it was a mistake to have 47 counties. Na number two, wasya syĩndũ ila Ruto wekĩaa, maybe he was right, nũndũ setup itũ ya 47 kwanza ĩtwiĩte katika tribal grounds. Nũndũ ketha nĩ Makueni na Akamba mevu, ketha nĩ Kitui na Akamba mevu, ĩkĩa twatĩĩte ile previous, twĩthĩa tũjoinĩtwe na akina Embu na Meru. Nĩwĩsĩ? Na twĩthĩa tũkwĩ divide ta Akamba na Embu, twĩthĩa it can be healthy. Kwa Kilonzo waelete ũu, you are against the 47 counties. It was a proposal. Yeah, against, yeah, your proposal ya kana. We, oyu ũneena, we, ona i counties nĩ mũkuo mũnene. No, isu nĩyo debate ĩla yoyĩ na kĩla mũndũ. Na wamĩsisya, 47 nĩtũkuĩte mũno. Though, ona ĩtũkuĩte ũu still, ona syatũngwa nao, nũndũ no twĩsa kwĩ reverse, yu twaitũnga ĩtina, twaitũnga ĩtina, we have to retain the offices in the counties. So it is one and same thing. Already tusha move, tushatembea. Okay. Hii kila kitu maybe matonya kuconsider katika katiba amendments ni kutunga the official position wina structures. But having said that, Mheshimiwa Steve, nĩkwatia president ĩla ũkaa kwenu netembea ũku Konza City, nĩkwatia nĩmwĩthĩaa nake. Ketha the president wĩkĩte systems katika leadership, political, either from either side, umĩtye kĩndũ kĩtawa divisions nĩ president. Twĩsũo Ruto nekethĩa ekũna kyaũ, any county, iyo na twekane Kitui. Anene kũ make sure nĩwa involve governor na the team that is charged the county. From the governor, CC, na maanĩe kwĩthĩa vu katika ive. Ona andũ make ala ũkũtũma, ona kĩla ũkũtũmana. Ndena ila mĩthũmbĩ ĩneethĩĩtwe vu tene before alike. Ũkwĩthĩa ketha president o atũmana wona Matiang'i o kũndũ na governor ndesĩ kana Matiang'i no kũkaa kana syĩndũ sya mũthemba ũsu. Ruto is not doing that. Na ve ũndũ ũla ũkũthũkũma nesa na counties. Wasisya ona functions sya county, they are very healthy. Either endete Kisumu, endete Mombasa, endete va. Ona ĩla ũnonie mevingwa Mombasa show, ana make sure governor ako hapo na yeye. Na ketha ti wo kũthi nĩ mũndũ kũtũmana governor e vau. Na ĩsu ĩthĩte system. Funds no e mũndũ ũla wa, no ũndũ mheshimiwa waweta. Mũndũ ũsu no wĩthĩte enengane funds on time. Okay, no vethĩa ana delay, which is normal, na ĩthĩtwe ovu kuma devolution, nũndũ kĩndũ kĩmwe twanene kũelewa ta ene nthĩ, our resources are scarce. Na vai ĩvinda Kenya ĩtitonya kwasya mbesa isu syĩthĩaa vaa kĩnandũnĩ nĩwe ũtaumasya. In fact, Ruto nĩ sure. Wĩna ndatĩka ĩmwe. Ĩkethĩa mbesa isu ethĩaa syĩkĩtwe vu syonthe, ane kwĩthĩa syuma syake kata na inengane. Okay. Na number two, ve kĩndũ kĩmwe twanene kũelewa. Mbesa syonthe syũthi katika counties, syonthe nĩ kwatya mũsumbĩ nĩwe wĩthĩaa in charge from CDF na hizi funds za devolution. Na ndaethĩa ena kaũ na governors. Na nĩkyo kĩtumi wonaa ona me katika forums, me ndũũ mũno, na they coordinate and they work together. Twinesa kuona divisions with any county ta before. Pala twona wĩthĩe mũndũ nũtũmĩtwe ta PS kana minister, na governor nde aware kana nde mũthokye. Syĩndũ isu Ruto nĩwaumisye na twolwa nĩsyo pyũ. Na wĩa nĩ mũthũkũme nesa, kĩla kĩvo nĩtũelewe kana our resources are scarce. Yes. Twĩ na ũnyivu wa, yes, wa mbesa. Kwoou kũselewa kwĩthĩa ite mbaanu, na no nonie last month nũnamongelile anyway. So ndwamba kũmũblame mũno ũkona akwata ka resource one vaa nĩvethĩa na ka surplus. He knows what to do. Katika education nũnongelile, katika devolution nũnongelile funds. You know that. Wĩsĩ, nani, kana nambo, Ndatĩka 5. Nambo vano ya, a minute. Nani, Mheshimiwa Kilonzo vaa nini, ĩla after finance bill ya 2024, ĩla Gen Z maetie thĩna, president nĩwatilie counties mbesa syonthe. Na e clear, nĩ mbesa syana ila syatiliwe, over 300 million every county nĩsyatiliwe. Na yu, ĩla ũnookie, nani mheshimiwa kwasya, na nũnaokie mana mongelo kaindo. You know, ndane matila, mayandaa matila mbesa counties itanatũaa nasyo. Na matilile county budget ĩla manatwaa kyaũ? Nayo. Out of the 15% ya counties syatiliwe vau. Namo mena kyaũ? Mena 85%. So, kĩla nani ũkwasya kana nũnamongelie tũvesa tũngĩ, yu no ũndũ ũmwe na ũndile 300 million, na ũsyoka ĩngĩ ũmbongele milioni 5. What have you done? You know, so people know they are doing that. Okay. Kana weta, kaĩndũ kala kangĩ waweta, mũtumĩa asya, Ruto nĩ mũndũ watĩaa katiba mũno. Na constitution ya 2010 na nĩ mũndũ ũmĩombeaa mũno. Nĩenda twĩkũlye ithyonthe, is it true? It is true. 100%. Asya, nĩ the issue of judicial killing. Eka twĩw'e nende namo measya. Nini, maũndũ maingĩ ala maendee Ruto kũkwatĩĩa judiciary, everything is not following. Eh? Aya. Ayũka ayasya nĩ vai issue ya kũwa ambunge nini, so all those corruptions. There's nothing. Ndwĩsasya ona tavitha Kilonzo. Twĩvitha kĩla kyaw'o, what is happening, na mwene nthĩ nĩ wene. Mwene nthĩ yu, ene yu, nĩenda tũthi vala ve mwene nthĩ, twĩw'e easya ata. Kũu, aheshimiwa, nĩ mũvea mũno nũndũ wa session ĩno twetha nayo vau. Kũu nĩenda mwĩthukĩĩsye nake mwene nthĩ we easya ata. Na no ũseo mũkesa ĩthĩa etha ve ĩkũlyo, mũka note down nĩ kenda ũsethĩa nĩ laisi mũno kwa kũsũngĩa. Saa ila twĩsethĩa mũisũngĩa maũndũ wĩsethĩa nĩ sawa sawa. Kũu mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa ũtambanĩte naitũ masavu mavika, nĩenda kwosa maũtũmani kwa mĩtũkĩ. Na ĩndĩ namba ya simũ nĩ 0113809775. Na wakũna simũ, theesya wasya wa TV yaku kana redio nĩ kenda twĩw'ane. Twambĩe na Facebook, Patrick Kĩkalũ yasya, "Well tuned all through, I'm online, nothing to show off with this regime." Gregory Mũthama Sanebo yasya, "Wĩ what, Erastus nesa, myaka 3 ya mathĩna, SHA corruption mwa, education no capitation, corruption it's obvious, pamoja ovaa kwa wape auta Cheleni massive, Machakos County." Nĩ Gregory Mũthama. Mwema Chris yasya, "Ngalĩko sya Mua Heads, vai kĩndũ, mothũku na ũkola wa mbesa sya mwene nthĩ nĩsyo syĩ kw'o." Kaloki John, watching live over ngalĩko sya Ĩkũtha Tangai. Richard Omboi, Richard Omboi yasya, "Niko ndani kutoka Kevanda, Kĩkũmbũlũ South. Mimi sipendi hii UDA, lakini 3 years kudanganywa, wamalize tu waende." Manifesto Wambua yasya, "Nĩkwatya mwĩ aseo nesa, nĩkũlya kwa ndaĩa mũneene na Kalonzo atũtavye ta Gachagua nũkwĩtya ũsumbĩ kana vailyĩ ata, twĩvange kwĩ tene." Mũtemi Martin asya, "Andũ 900, tũtavye ũmwe mheshimiwa, nũndũ nyie nĩkalaa Embakasi South na vai ũmwe nĩsĩ ekana na ũvũngũe." Jesu nũlone nĩ ĩũlũ wa andũ 900 me nthĩnĩ wa mũkũrũ. Ũsu asya ekalaa Embakasi na vai kĩndũ kya mũthemba ũsu. Mũndũ ũkwĩtwa Anthony Musyoka atavya Kilonzo wa UDA aeke kũtwĩa okĩte vau kũtetea silikalĩ. Ũsu nĩ mũndũ ũkũtetea ĩvu yake. Kya kelĩ e viasala nũndũ ooka vau no mbaka avũe ũvinzani nĩ kana kyondo kyongelekange. Nake Kilonzo ũsu wĩ katĩ nĩona nũnyenyethiwe kaindo aumĩle. Mbuvi Fesmo yasya vai kĩndũ kĩla, vai kĩndũ myaka ĩsu 3, kĩla kyonthe kĩkwĩkĩka kana kĩla kyonthe kĩkwĩkwa, kĩla kyonthe Ruto ũkwĩka no kĩla ũkũsukumwa nĩ mwene nthĩ eke. Kĩngĩ eka nĩ kũfocus 2027 nũndũ nũkwenda kura. Okay. Joshua JD asya, "It surprised me when Kilonzo says that when Ruto was coming to office, Kenya had reached the debt ceiling. So how did Ruto manage to borrow 3 trillion? Another difference between Ruto and other presidents who had done housing is that they never forced people to pay like Ruto is doing. It's bad to get my money by force. Build a house, then sell the same house to me. Hashtag conmanship." Fredrick Mwangangi asya Ruto athũkũmaa va? Nake mũndũ ũngĩ wĩtwa Josephat asya Erastus tavya Kilonzo aeke ũtũnga kana ũtavya kana ve kĩndũ silikalĩ ĩthũkũmĩte nũndũ aendee ũtũve na mbesa ake nyũmba na esyoka atũthoesye. So hakuna kitu amefanya, wanaenda nyumbani. 2027 short, nĩ one term, nĩ Josephat Kilonzo Kalũko sya Kitui. Ben Kitangata yasya, "O vaa Mũlolongo twĩ vamwe." Aha. Erastus ngethesya nene asu mũno tavya Kilonzo aeke ũtũkenga na UDA, wasisya lelũ wa Emali ũkĩa, Ruto akengana nũkwĩkĩwa lami na nĩwakilĩilye kũmaanisha mbesa nĩmaie Oyu twĩsĩ Wiper Ũkambanĩ, na wĩmũkũlya aneekiwe ata na kũũ kwoo Makĩndũ, na wĩtwetea Albanus Matiba vau ĩkũmbĩnĩ. Okay. Mũndũ wĩtwa Daniel Mutie Joseph atithya Ruto ũvũngũ. Aũme asu elĩ matate na vinya moivye Jose at one term, tayari wa kwa Vonza tũkyandũla wĩkĩwe lami, na ĩtavya kakinya mai, aĩkwe tũkua naĩ wavika Ilengi, nũmanyaa area ĩsu nĩ ya mũtongoi ũkomete, nũndũ tayari ũsu nĩ mũthũku mũno. Mũsyĩ nĩ Matũlanĩ, Malũma, Kamũtĩ, Kitui South, nĩ ova Kahawa West. Ala mũtesĩ tayari nĩ kyaũ, tayari nĩ lelũ. Titus Muli Kalinga, akũma vala yosetwe kũu Kilonzo amanze wĩa, watu walisoma. Ambieni Kalonzo tuko nyuma yake. Alois Wambua, nĩ ovaa nĩthukĩĩsye ngalĩko sya Ĩkũtha Katulu, nĩ kwa Cheveta wawe. Godwin Kiminza, asanti ũndũ wa ũtũmani waku. Nĩendee na ũminũkĩlya maũtũmani ma Facebook nĩ kenda nĩthi YouTube na ndithi ila itatũ kenda imwe itano na ndyosa simũ. Kwoou maũtũmani vaa nĩ maingĩ ma kũsoma. Kwa kũlya mũtongoi ũsu wa UDA kana ve ũndũ ũtwonia Ũkamba, ĩndĩ yo twĩ na Kalonzo mũvaka ĩlevenĩ mũkunga wa kwa mumo. Bro, sidanganywe, Ruto will win with more than 65%. Usirate winning ya Ruto with Kamba votes. He will win even without our votes, just the way he won last election. Ũsu wĩtwa Benjamin Mulinge. Nake at AI easya Justus na Maanzo mendaa Akamba mekale na thĩna, makenganĩaa kĩ kana kũelewa kwoo kwĩana oou, ĩndĩ mwĩenda Akamba mekalae single room kana bedsitter sya 7,000 Pipeline kana Kayole, nayo mbaĩ ila ingĩ syĩĩva two bedroom less than 7K, na mwiso syĩtw'ĩka syoo. Ekanai na kĩima. Erastus thuthya Akamba mose kura, mose nyũmba, sorry, ikatethya syana syoo na mayĩekana na akengani asu. Erastus ketheka na ũikethya Kilonzo asu elĩ, nye ndikethasya andũ ma kĩima. We. Gift Mũthũsi, Erastus witũ ketheka nĩwe mũtongoi number one, na ũingĩthesya atongoi asu witũ aketheka nĩkũlasya aũme aa ma KK, nĩ lazima makamba kũsomethw'a kũkengana. Vai mũndũ wa UDA ũkaa ĩkũmbĩnĩ akaema ũkengana. Mwana ũsu ũkwasya vatiti, o nake nĩwĩsĩ nĩ one term. Meenda ongele term limit, nũndũ nĩmesĩ maikwata any other term. Maikwata any other term from Kenyans. Vai kĩndũ Kenya Kwanza yĩkĩte eka kwananga mbesa left, right and center. Nĩnsoma maũtũmani mavũthũ ta atano nĩ kenda nĩthi YouTube. Maũtũmani atano wa mbee, Steve Kainya, Erastus of Machakos Massmart Supermarket, count me in. Kilonzo tetea Ruto o mana, anything about him is null and void until Kilonzo ajaribu kukua realistic. Silvanus Munyasya, mwana ũsu wa UDA atwae ũvũngũ naku. Ati Sugoi. Silikalĩ ĩno ya Ruto nĩ vathei mũno. Boni Ben, savalĩ kuma Wote, silikalĩ ya Ruto, anini make nĩmo ing'ei keka ala alaĩka mooaie Anania na mũka nĩmooka Kenya ũtheka mũno. Okay. Eldoret households items, mwana ũsu etawa wĩndĩ. The relocation of certain UN offices to Nairobi, Kenya is due to combination of strategic location, improved infrastructure, cost-saving measures, and a desire to deepen engagement with Africa. Nairobi offers a central base for regional activities. The city's transport and ICT infrastructure is enhancing, and Kenya provides a relatively stable environment for large international operations. The move also aligns with a broader UN reform initiative to bring operations closer to their primary client base on the African continent, leading the greater efficiency and potential cost savings. Na ĩndĩ ũsu aneenea kĩla kĩũneenewa nĩ mũndũ ũnwĩtwa Kilonzo. Babake Collins, Daniel Mbevo kuma Ithanga, myaka 3 ya mathĩna na Ruto kwa nanie Kilonzo, kwa nini Kilonzo anatetea Ruto kwa kazi hajafanya? Mwambie State House ilijengwa kitambo, renovation inakula pesa mingi kuliko yenye imejenga. Moses John Kans, well tuned all through, I'm online, Nothing to show off, nĩkwatĩswe nzomie. Mũndũ nĩtwa Francis Mutava, na nĩwe wa mwisho ngalĩko ya Facebook, yasya, "Ask that UDA guy what's next after," ameandĩkĩte avoidable housing, lakini nĩ affordable housing. "What is he talking about? Jobs ain't sustainable. Kenyans needs industrializations, not what these leaders are doing. After mjengo tunaenda wapi? How is a person in Makueni with 5 acres of land farming oranges leave his farm and go live in those affordable shenanigans? Corruption is cancer killing every sector in the nation, and the government is not ready for the conversation." Na huyu msee anatetea kila kitu. One term is inevitable. Asante sana andũ ma Facebook. Eka nĩthi ĩmwe kwa ĩmwe, ndanamba ũthi YouTube. Eka nĩthi kwa ilĩ, itatũ, kenda, ĩmwe, itano. Vaa nĩ vala ũtũmaa ũtũmani vate ndĩvi, na nĩona mũtũmĩte maũtũmani maingĩ mũno, na sana asante. Twambĩle mũndũ ũkwasya nĩnamũkethya mũno nĩ Patrick Ndolo Kĩthũka kuma vaa Dandora, Dandora Ruto, vai ũndũ wĩkĩte ona wĩva. Ĩa mwana ũsu wa Ruto ekane na wombe. My friend Ruto hakuna kitu amefanya. Mwangi kutoka Tana River, Bura Village 1. Ũsu atwĩthukĩsye ngalĩko sya kaunti ya Tana River. Tana River, Bura. Etawa Mwangi. Ũsu nĩ cousin wa ngalĩko yĩngĩ. Kiki has increased the expenditures with 3.5 trillion for 3 years. Kilonzo is very right. This is a dying government. Details, by the way, you argue better. Joseph, you only go there underrate people na wizi wa serikali. We are tired of you men. Ũsu etawa Mathendo, ngalĩko sya Makĩndũ. James kuma kwa Ndio Kangundo, kazi mtaani, ujenzi wa manyumba, bottom up na kadhalika. Hiyo ni slave trade. Vijana hawasaidiki, ni viongozi wanasaidika kwao. Mũtongoi TV, Bwana Erastus, ngethesya atongoi asu sana, na pasongetwe nesa kũu ngalĩko sya Masaki, Matinyani, Kitui West, maũndũ me sawa sawa nĩ Kyalo wa Masaki. Erastus, one term ni ndoto kwa Ruto. Mtu wa kumtoa Ruto kwa kiti hajawahi kuzaliwa. One term ameacha Ukambani Kenya mzima. Ruto ni two terms express. Geoffrey Isika, we, ngalĩko sya Mũlango, Kitui County. I'm Luther King Matu, outer Kathingire, Mbeere. Tategea show ya usiku Sacco hapa Joyland, base ya kahawa. Asante sana watu wa Embu. Na director Lois nĩwaleile ũmbundĩsya ngethi sya Embu ũndũ makethanasya. Andũ ma Embu vaa me nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ kabisa. Oza Rasta, wasalimie sana ngalĩko isu sya Embu, Mbeere, Kathingire. Erastus, nĩ Mũtaita Mũtinda kuma Nzangathi, ĩtavya Kilonzo, twĩĩw'a nzaa, na we nũvũnĩte Kilonzo kũna mbaleve vyũ, ĩndĩ 2027 nĩ one term. Okay, nĩendee na ũsoma maũtũmani. Erastus, true of the matter, Ruto is doing well in terms of development. Nĩwoona ũkulima wa kahawa ũmũnthĩ saa 3 maasya vai serikali yaamanenga thooa wa kahawa mũseo ta Ruto. Uliza hao waheshimiwa wameona mwendo Nairobi 10 bila break. Wĩmaanisha ata? Anyway, ũtũmani waku wavika. Tavya Kilonzo, nĩtwanoie nũvũngũ, ketha nũvũnie, okilenũke. Nenda ũkũlya mũteti ũsu wa silikalĩ kana mũndũ no ekale nyũmba mbanakavye mwana e mũsyĩ twĩ nthĩnĩ wa CBC, na oyĩtawa CBE, na ona tũyĩsĩ mũvango ũla wĩvo wa transition, nũndũ ona school capitation ĩtw'ĩkĩte thĩna. SHA ĩsu nayo mekwasya mũndũ ũla ũthũkũmaa 100 ndaĩvĩkya mbora, ndaĩvĩkya mbola nũndũ makwatanĩtye na Hustler Fund, ũketha etha wĩ mũtwae, etha wĩ mũtae, wĩ mũsyĩ kũiitwa. Okay. Ũsu wĩthĩ waandĩka. Ũsu yasyai Hustler Fund na SHA. Na SHA. Yondo ĩla ikwatanĩtw'e. Pesa ithĩa. Etha nũtaĩtwa Hustler Fund. Wĩ mũtae. Ndwĩva. Yu ũtaĩtwe Hustler Fund no wambaa kwamba ũmina. Haya. Hustler Fund. Mbona Erastus, mũikũnenga. Kilonzo nĩũkũlya SHA ĩnaumisye NHIF nĩkĩ? Kwanana na woni wakwa, mwamanthaa vala mũkũya nũndũ mwonaa twĩ fools. Vau mwisho aneena naĩ. That guy is misleading us about issues of State House. Ameongozwa na tumbo yake. Ũsu yasya State House nĩw'o yĩya mbesa mbingĩ mũno. Nĩsoma maũtũmani atano, nĩ kana nĩthi YouTube yu na ngosa simũ. Hai, ũsu nĩ mũkengani mũnene Ũkambanĩ. Nĩ mũne mbesa akengane. Erastus, ambia Kilonzo, hata hiyo pesa ya Inua Jamii, si watu wote wanaipata. Erastus, kethĩa anene asu na Joseph, tabia ya kuchanganya ene wananchi na SHA na hiyo manyumba. What about education, stima, roads? Wacha mchezo, Patrick ngalĩko sya Makĩndũ. Vai kĩndũ mwa myaka ĩsu ĩtatũ ndanaweta ĩsyĩtwa yake. Mũtongoi FM na Mũtongoi TV mwatinda ata? Nĩ sub-chief Mbisũ, taa Mũmbũnĩ. Mũndũ ũsu wa Ruto aeke ũtinda atũkengete aneenw'a nĩ silingi 10 ila, o ang'endwe nĩ silingi 10 ila ũnengetwe nĩ Ruto sya kũĩsaa chapati. Volume one term. Maũtũmanie Erastus Ruto athũkũmĩte nesa Akamba, twekane na kĩvũthya ũla ũw'o tũwetae Mũsyoka ngalĩko sya Nairobi South B. Na ĩndĩ wa mũthya, mwana ũsu wa UDA ena ũvũngũ mwingĩ mũno, nĩ mũndũ ũtetei na Kenya. Nĩ Gladys Mwikali kuma ngalĩko sya Athi River Silota. Aya, ninyosi YouTube. Ĩndĩ natie kamashini kakwa kambolea ngewa ya YouTube kũmbonia message. Aya, kanose sya YouTube vayu. Kũu ketha nũtũmie message ngalĩko sya YouTube, eka twambĩĩe na ũla wambĩĩie wa mbee etwa Apostle Elijah Mutinda, yasya e ngalĩko, yasya nĩwavika ĩkũmbĩnĩ. Jackie Mũtheu asya President Ruto nĩũemetwe nĩ wĩa vyũ na mbikavu ndesa kwĩkĩka. Twĩyũmbany'e ta mbaĩ ya Mount Kenya South, twĩvange twose kĩvĩla. Mũvĩsĩ aisye nũthimie ndia nĩ liku, no liku wayo na nũkwĩtĩkĩla. Na ĩndĩ mũndũ ũnwĩtwa Joshua Mũsimbi asya Kilonzo, sema one term, hatutaki Ruto kabisa. Steve Vundi, Kilonzi, wewe akili yako, hakuna Kilonzi. Okay. David Mutinda, hey, Erastus, ũmũnthĩ. Okay, ũsu nĩ kokĩla we. Ona na kĩla vethaa ve kashida, eh? Jemima Kĩvindu, Kilonzo matavye Akamba kĩla makiwe, meekĩiwe akilinĩ syoo, no vomwe na vayetwa Erastus ndyĩsĩ nĩkĩ mũtoonaa maũndũ ala Ruto wĩkĩte, na bado myaka yĩ ovo vayingwa ũngĩ waaĩka ta Ruto, ĩndĩ Akamba ndyĩsĩ mũmeneaa Ruto kĩ? Okay. David Mutinda, haki Erastus, nĩw'aa Kilonzo aineena ngwona ta ũte Mũkamba, ĩndĩ we no ala ma KKK, ĩndĩ ĩsu nĩ kamũya. Evelyn Helen, Ruto tosha, Wakamba hamjafunguka macho, hata ndio maana mnaitwa cousins. Ũsu asya Ruto tosha. David Mutinda, Erastus, nĩũkũlya we Kilonzo, ĩndĩ mwa, ha? Erastus, nĩũkũlya we Kilonzo ethĩawa kyoku kwa Ruto, nũndũ Kilonzo ethaa na ũvũngũ mwingĩ mbee wa Ruto. Ĩndĩ mũtavye akakĩw'ĩa mwĩĩ. Daniel Mutisya, Okay, tete ya Ruto kwĩ vinya. Yu Maanzo ewa, wavaa Maanzo ndevo. Ĩndĩ ũsu ko wa type tu akomete. Ruto two term, Lilian. Peter Kunga, Ruto one term, oh, two term, sorry. Eric Kamili asya, it is concerning that the government continues to run empowerment programs that are fully institutionalized despite being funded by the exchequer for the sake of transparency and accountability. Joseph Kikuta, si, okay. Thĩna ũsu no ũthĩnĩkĩiwe. Nye twĩ o vaa Garissa, Gasaguri. Nĩna mũnyanyawa Kunandu na Hussein. Mwana ũsu na anyanya asu make maku Garissa maelea ũsyesie kũmbĩ. Garissa mendaa mũno mũno mbaĩ ya Somali tu. Garissa kwĩ kũu mũndũ ũnĩtwa Somali. Mũndũ ũnĩtwa Fred Kethia Kunandu na Hussein nĩkwatĩwe mavundĩtye Kĩkamba. Ũsu nasoma ũtũmani wake. Alfred Mwamasai Erastus, tũineena ũw'o, Ruto atatĩte mũno vyũ kũkĩlya nthĩ ĩno yitũ na ndikwona mũndũ ũngĩ ũtonya kyu, nũndũ athũkũmĩlaa kĩkũngũnĩ kingĩ kya siasa na kũmũvũa o mana, nũndũ mũndũ aikũmena akwĩtaa sulu. Akamba me ndeto mbingĩ. Erastus? Hapana. We. Paul Mutua Erastus, okay. Aya. Kwa kũlya Kilonzo kana we aimaa va, kana no tũla tũmĩkĩo twĩ vau kwa Mũtonga. Tũmĩkĩlo twĩ vau kwa Mũtonga. We nũĩmaa? David Mutindo akũlĩtye we nũĩmaa, wĩneenea aĩmi. Mendoza, haya Erastus, mimi sipendi Kilonzo na serikali yake kwa sababu petroli wakipandisha na 5 bob, following month wanateremsha na bob one term. Ũmũnthĩ mauta mathĩa na 0 point. Both diesel, petrol na kerosene. Boniface Munyao Makau, hakuna kitu amefanya, wacha hizo affordable housing. Ni one term Ukambani. James Mutua, I like how that man in black coat is saying. Points well articulated. Thumbs up, gentlemen. We are together in the two terms movement. Stephen Mutua wa Makoti. Ii ninye na Kilonzo watwĩkĩte Makoti. Kana yoweta Kilonzo. Vau mwisho anena naĩ. Vincent Ngila. Vana nĩtwathĩnĩkie kathĩna kau Vincent. Nĩsoma maũtũmani atano nose simũ kũu ambĩĩe ũkũna simũ oyu nũkĩte osa simũ. Rasa tavya Kilonzo alimũ ala aandĩke nĩ 76,000, not 100,000. Canisius Jacob. James Munyoki Kalonzo Prezo. Erastus kwa kũlya Kilonzo ũsu wa UDA, yo corruption nthĩnĩ wa serikali makamĩmina ata? Josephat Kitheka Panis, Ruto amefanya kazi ila siasa ndio mingi. Ruto 10 bila break. Moses Mbaa, nĩ Kwale Simba Heads. Mũndũ wa serikali, ndi cash crops ya Kwale. Cash crops ya Kwale, mbiza, cashew nut, masungwa, etc, sikambatwa thooa. We, na kĩkamba kĩu nĩ kya nema, kana kĩu kĩkamba kya Simba Heads. Kwoka ĩngĩ. Sami Mutisya, Erastus vatonyeka. Okay. Alois, it's good to renovate State House, but it is good to build State House under high cost when we lack free education. Ũsu akũlya nĩw'o, nĩ sawa tũ renovate, lakini kavinda kala twĩavinyĩe nĩkĩ kũlya nĩ priority. Ĩĩ, kũlya nĩyo priority. Ĩĩ, kwa kĩthyomo kĩngĩ. The Alpha, nthĩnĩ wa agriculture fertilizer wĩ 8K. O, wĩ 8K, oyu nĩ 2K. If Ngai nĩwe uĩte mbua, basi Ruto nĩ Ngai, nũndũ nĩwe wĩkĩĩte dam na pivots, Galana Kulalu. Kilonzo, wote wanaongea ukweli with facts. Timu ya mbele. We, Charles Chalo, Erastus, kũlya UDA spokesman. Ati, apart from SHA and housing, what else can they say they have achieved? Okay. Apart from SHA and? And housing. Eso, endaa kasyokelela kau no agriculture. Ati, apart from SHA and housing, what else? Agriculture. Can he say they have been achieved? Ĩndĩ ũtũmani wa mũthya nĩ wa mũndũ ũkwĩtwa Justus Sila Mutiso. Erastus, I support Ruto 100%. It's better Ruto in 3 years in Ukambani than 20 years Murima government. Kalonzo Musyoka is two term. It's just a matter of time and money. Sila kuma Kio Town, ĩndĩ waasya ata? Asya Kalonzo. Aya, enda tose simu yu. Enda tose simu, tuone na moya. Ma simu yasya ata kũ? Director Madam Lois, eh? Nenge simu kenda ĩsaĩthĩa nĩtweanany'a maũndũ, eh? Maũtũmani nĩkwatie yu, ketha ndũnew'a waku nũndekea nũndũ masaa nĩ manini, maũtũmani nĩ maingĩ mũno. Ndiĩ nĩmina maũtũmani onthe. Nĩkwatie nasoma 80%. Onetha ti navika 90. Nĩenda simũ. Nĩna simũ, nĩna ũkĩseve, nĩ 01138, 0113809775. Ĩsu nĩyo namba ya kĩseveni ĩla ũkũna simũ nayo. Edward Kanyi asya Ruto nĩ one term, nĩ Boni from Juja. Nĩetele simũ, hakuna shida na, hello Mũtongoi. Ameenda. Wakũna simũ neena. Ndĩsĩ kana nĩna wasya mũseo vano. Kelvin. Nĩna wasya mũseo Lois? Okay. Nenda simũ ĩngĩ. Wakũna simũ neena. Yu ũsu wakũna na asemba. Ndiziki. Wakũna simũ neena. Tafadhali. Hello? Kwa ndaĩa. Hello? Na wakũna simũ neena. Hello? Hello, nĩneena nao. Nĩneena na Gabriel Makau kuma Kitui. Rafael Makau kuma Kitui. Gabriel, Gabriel. Jafeth, pole. Karibu ĩkũmbĩnĩ. Nĩneena na Gabriel Makau kuma Kitui. Okay. Kwa nĩkũlye More. More. Nenda ũmũkũlya ĩndĩ. Nĩkĩ ũkũlea maũndũ ala ũkũtw'ĩka kana Ruto nĩwĩkĩte, President Ruto, ala monthe meũneenwa ĩ Kilonzo, monthe nũkũlea? Enda ũtwony'e kana Ruto nde ũndũ waaĩka myaka ĩsu ĩtatũ yonthe, vai ũndũ wĩkĩte ona ũmwe wenekee. Na ve maũndũ ala twene na metho tũkwona nĩwĩkĩte. Ĩĩ. We tene ũkwona maũndũ amwe Ruto wĩkĩte. Nũkũsũngĩa. More nĩwose wakwatie kũlya ĩsu. Aya. Twose simũ ĩngĩ. Twose simũ ya kelĩ. Lois, wanenga simũ wĩndavya? Kevo, tavya Lois ndiũmwĩw'a. Ndiũmwĩw'a wa. Hello? Hello? Aya. Ũndiwĩw'a mũndũ. Na ĩndĩ, director, nona vena kathĩna ke vandũ? Hello, nĩneena nao. Ũneena Peter Mũngũti nĩ ngalĩko sya Kĩthioko ĩ. Ĩĩ, Kĩthioko, watinda ata we? Natinda nesa kũũ kwa Mheshimiwa More. Ĩĩ, karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ. Brother, ĩla wĩthĩwa mũndũ ũnũũneena ũvoo wa ũtongoi ũla wĩvo iũkathĩĩa. Ĩĩ? Mwene nthĩ nĩ mũũmĩu mũno, brother. Mwene nthĩ mũũmĩu? Nĩ mũũmĩu ũw'o wa w'o. Watosisya ona mũndũ kwĩkĩa mbesa mũvukonĩ. Ĩĩ. Ena shida mbingĩ naĩ mũno, brother. Ĩĩ. Brother, nũnona ĩvinda ya NHIF ĩla nathũkũmaa. Na nĩwona ĩva natiwe SHA. Wasya ũsu nĩ wa mbaĩa. NHIF syaendie va, brother? Ve mbesa ino ingĩ nanenganiwe sya Hustler Fund. Ngatie kwona andũ mayĩandũa. Na ĩnakiie ĩvinda yĩla mwana ũngĩ ũtanalikĩte, ũtanakwatanĩte na Ruto. Ĩĩ. Ĩvinda waasya andũ maikaĩve. Syo twĩka ata? Andũ nĩmaĩle kũĩva mbesa isu, na mwana ũũ nĩwaĩtye sikaĩvwe. Na wĩthaitha emba nĩ ũthũkũmi ũtonya kana ũiiti. Ve vandũ vakavika ngwona wĩsa kwĩthĩa ũkamba ũtiw'a ũtaĩlwe nĩ Hustler Fund kyaũ. Kya mũthya, brother, expectation ila twa expectia, ĩvinda ĩ Ruto wetasya kĩvĩla wasya andũ ma bodaboda, mama mboga, makemba silikalĩnĩ. Nũũ ũla wa mama mboga kana wa bodaboda wĩ silikalĩnĩ ũmũnthĩ wĩ vaa katika national cake? Peter Mũngũti nĩ ngalĩko sya Kĩthioko. Aya, mũvea mũno Mũngũti. Aya, simũ ya katatũ. Twose simũ ya katatũ. Simũ ya katatũ nĩ yaũ? Aha. Okay. Hello, Syosia, ĩ. Ĩ, mawĩo wa Tito, watinda ata? Natinda nesa, ĩ. Ĩ, ngalĩko sya Ngĩĩnĩ. Ngĩĩnĩ no kũseo. Ehe, karibu ĩkũmbĩnĩ. Ĩsu, ĩ. O kĩla yĩ. Ai. Ĩĩ, nĩngũkwĩw'a, lakini tena. Ehe, kwoka yu. Ha? Nĩnamwasya, nĩnamwasya. Okay. Aha. Mawĩa wa Tito nĩ wa, tiw'o? Eh? Hello? Aya, ũmũnthĩ mĩtambo ya ndotonya kũkũte mwĩw'a, lakini twĩng'ang'anĩte nayo kabisa. Ehe. Nĩ nao kĩsevenĩ. Okay, kanĩsomasome motũmani vaa ndikwata simũ. Erastus Tavia kethya More. aĩ MCA wakwa kũũ Kĩvaa. Aya. Sinĩnĩsomie. Nĩetele simũ, yonany'a mĩtambo nĩyamba kwete kidogo, shida kidogo, lakini twende na ũshughulikia tuone kana twosa simũ ta ilĩ itatũ. Mawe wa Tito yana kuna simũ na yaete shida kidogo. Pole sana Mawe wa Tito. Pole sana. Mũtongoi FM, Matinga well represented, tuned loud and clear. I'm Felix Mbithi Kimeu. Huo uchanganuzi uko sawa. Wasabahi au wangwana hapo studio. Wasabahi nĩ kũmũkethya. Haya, nĩ mwakethwa. Ũzethukĩĩsye Mũtongoi FM, asante. Kilonzo, nũke Akamba mũno nyũmba sha nĩ ya Kilonzo na mbunge. Tuko sawa? Twi sawa? Ambia Kilonzo hatutaki manyumba, tunataka maisha irudi chini, watoto wasome. Mwambie tumechoka na kuona vile pesa inapeanwa Ikulu kwa watu wachache. Hata watuseduce aje, pesa tutakula, tutawashangilia, but kura hawapati ground. Tumeamua, wale wameandikwa kibwagizo ni okoa, payslip, vote out KK. Director, twĩ sawa simũ kana tũngamĩlye vu? Aya, tũngamĩlye vau. Yonany'a simũ nĩsyaete mathĩna mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, lakini no twosa iliwe. Kwoou, nũndũ wa masaa, tũyĩendeea kũvika kũvĩtũka vau, eka tũngamĩlye vau, na ĩndĩ wĩsa ĩthĩa nĩ twaendeea. Wakyumwa ũkĩte, twĩkwatya maũndũ makethĩwa me sawa sawa ngalĩkonĩ ya simũ. Kwoou, tũũngamĩle vau, na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa maũtũmani menyu na andũ asu o elĩ atatũ tweew'a simũnĩ. Kũu atongoi, nona midnight nĩ ĩsu yũkĩte. More nona wakũlwa makũlyo kauta. Tũkatũmĩa the ndatĩka o nini, twĩtha tweka nesa. Kwoou kĩla mũndũ ndĩsĩ kana akatũmĩa ndatĩka itatũ itatũ nĩ mbeanu, ũkesa ĩthĩa nĩmwasũngĩa makũlyo kwa ndaĩa. Twambĩe na More. Eka nasinye yakwa no ĩkũlyo no nayo kanyamwe. Na eo direct na kĩla ũnũkũlalya na eka nasye. Asya More maũndũ ala Ruto wĩkĩte ndeũmona. Etha nĩ ta housing ta isu. Neka ati, na ndiambĩĩa, ndiye nambĩĩa na conversation ya kana Ruto nĩwekie continuous ya affordable housing ila syaĩ nthĩnĩ wa regime ĩla. But no nasye kũlingana na kĩla wathanie, nũndũ tũkĩtwa debate na makũlyo ala ũkũlya twĩsũngĩa direct. Na ũndũ ũkũlya kĩla ĩkũlyo ya mbee yĩ kĩla wathanie nĩweekie. Nũndũ kĩla walikĩte alikĩte ta ũndũ weew'a Peter Mũngũti vau iweta kana alikĩte kana amina ũlika silikalĩnĩ mũndũ ũla wa mbee kũtetheka. Ũkũtetheka mũno ta mwene nthĩ ũla wa kawaida. Na ndichambua affordable housing isu syovo, nĩyasyaa kana ti ĩ project yathi ũthela, na yaendeea ĩ program. Sana sana nũndũ wa mĩkwatĩle ya syĩndũ na all that, ndĩkatethya mwene nthĩ ũla wa kawaida. Ũla ũkũkwata budget yake wĩthĩa atũmĩaa budget ya nthĩ. Wĩthĩa ũsu tiw'o ũkatetheka. Kwa point yakwa nĩ kana Ruto at three, kĩla wĩkĩte, ejaribu kwĩtha athĩte andũ syĩndũ mbingĩ, lakini wĩthĩa siũtethya mwene nthĩ ũla wa kawaida. Alright. So, nye kĩla ndonya kwasya, Rasta, nĩ kana ndimina, nũndũ nĩnĩsĩ ndĩsĩ kana nĩngũkwata mwanya ĩngĩ. Nũkwata, nũkwata. Nũkwata. Aya, sawa, sawa. Aya, aya. Weka nĩ that was whether we short. Yeah. Details. Oh, tukitoka comment about yes, yes. One, nenda nĩwethukĩĩsya andũ, nĩwethukĩĩsya andũ. Andũ mena mixed reactions. And of course, ve maybe around at 60% yekwasya Ruto, kana 65 yekwasya Ruto ndathũkũmĩte, na vo andũ meweta vo wa Ruto. Kwoou no nasye, ũminĩte kwĩthukĩĩsya andũ, no nasye kana oyu akwa Ruto at three, Ruto at three oyu twĩ, nĩ according to assessment test, twĩ vaa katĩkatĩ. Na aheshimiwa, mheshimiwa ai mheshimiwa nyie nĩkalile kĩvĩla oyu twĩ. Akwa 2027 yavika, ũsakũa ũni ũla ũngĩ ũkĩte. Akwa tũkathi kũla kwĩ ene nthĩ na manifesto. Tũkathi ati, nyie namwĩie 1, 2, 3, 10. Tondũ nĩsĩ manifesto yakwa naĩ na 11 points. Yu ngetha ndĩmakĩwa, kũu ĩvinda yu no yũkĩte. Kũu yu oyu no tũkũnanwa mũno, na o tũikũnanwa sana, lakini ũtakwĩa ĩno nĩ assessment. Pe Ve ĩvinda ya manifesto ĩkoka, kĩla mũndũ oke aisye, "Ndamwĩie kĩna, na kĩna, na kĩna, na kĩna, neekie kyaũ?" Na ĩndĩ Mũswahili asya, "Mgala muue, na haki mupe." Ti sawa? Okay. Kũu, before, maybe my last comments nĩngũweta tũiminũkĩle kabisa. Thank you. Kilonzo? Ĩĩ, eka nambĩĩe na asu ma one term. Na ngwamba ũmalilikany'a kana one term we mĩnene wo kũũ Kambanĩ. Ũko Nairobi no kwasya one term, ndonekana hauko sawa. Na number two, Akamba twekane na one term nĩ Ũkamba pekee. In fact, kũya Ilovi tũke no ka slogan. Andũ makekwĩtwa, wasya one term ũkekwĩkala mshamba. Na nũndũ andũ nĩmonete kĩla kyendee. Ilovi yu mana yote. So, anyway, aya. So, eka nĩsũngĩe akina Mwangi, akina Mutinda na Isika. Asu nĩmo ngwona me katika mood ĩsu ya kwasya kana, na ngũma combine ala angĩ monthe makwona Ruto ndathũkũmĩte. Sengĩ vo vandũ ũvikaa ũkona mũndũ no akili yake ũsetĩte kekalu, kana no kĩvũthya, kĩima, kana kĩmena. Asu nĩmo maanĩnie ĩsu. Nũndũ oyu, ndikũ expect, ona ndikwona ndũna ũsũngĩa mũndũ ũkwasya Ruto ndathũkũmĩte. Ũsu ona ti mũndũ no mũnenge time to debate. No twĩkala o vaa twelesye kĩla rwĩ kĩndũ, lakini mũndũ ũkwenda unless, na nĩsĩ mũndũ ũsu na assume, ketha no ena mtandao, no ena simũ ĩna nini, no ũkũvikĩa kũlika mitandaonĩ ya Mũtongoi TV atwĩloelaa. Ũsu no mũndũ wĩna kĩndũ kĩtonya kwĩthĩa kĩkwĩka ata, kĩmwone kĩ kyendee Kenya. Nũndũ vala Ruto tũthũkũmĩte in 3 years, all the presidents, the four of them, 60 years mayathũkũma. For 60 years, tũyanewe state launch Kitui. For 60 years, tũyanengwe open university Masaku. For 60 years, tũyanewe city, nĩtũnengetwe Konza City. Those 60 years, Masaku nĩyo yaanĩe kwĩthĩa city yitũ, but mamĩthengwa, lakini nĩkũtũngwa. In fact, city ĩsu yathela, you'll be surprised. Nairobi inaweza move up because of the architecture. And na in 60 years, tũyaona vandũ mũsumbĩ walikile in just 3 years, aka empower half of Kenyans. Nũndũ Hustler Fund wasisya, ya empower it around 26 million. SHA wamĩsisya ina 26 million. So, in just 3 years, akosa half of the population, na eminenge platform ya kũthũkũma na syĩndũ ingĩ mbingĩ. Ona syĩndũ ii motorbike ũkwona andũ monewe. That is empowerment. Na nĩyo ngwasya na ve kaindo mheshimiwa vano Steve waisye nĩtie nelesya kaa ka housing. Na nĩko ngwenda kumala nako. Yes, nĩmala nako. Housing, wasya syĩndũ ila serikali ĩsu yeeka for 3 years, syonthe, syĩndũ isu syonthe ila ĩkũnĩte, either ĩthe nĩ kũ reduce prices, kuma ila sya gas syethĩa ndĩsĩ mbesa sya nata syasyoka nzĩ, mauta masyoka nzĩ. Ona ũsu ũkwasya atĩ mauta meng'oswa silingi 5, osie mauta me 225, osie mauta twĩkua mĩtũngi, na syĩndũ isu syonthe nĩwaminie, but Kenyans mesiene nũndũ wa kĩvũthya kĩu na kĩima, you know? Na mbemba, nĩ mũtu nĩtwĩsĩ twowa ata, twowa 250 plus. Okay. Woka wathĩa wavika 120. So, mũndũ nũsovetye. But wasisya housing na markets no kwaka. Ũndũ neleisye ngwambĩa, syĩndũ isu syonthe syĩ touch now the bottom up, mũndũ ũũ wa nzĩ. Nũndũ nĩyo tũkwasya ĩ, ti nyie nĩ mũndũ ta Jose ũkambĩthĩa avu katĩ ka soko ĩsu nosete ka square vau ngũta ngũa. Aiee, no ũla mama mboga ũtesaa vau ũkashiftiwa. Na nĩsĩ methĩawa na record, na soko ii methĩawa mevangĩte, methĩawa mesene. Kũu kakitya syathela nomo makalika kũ. Kũu housing the same. Na nĩyo twaisye, nĩ vinya mũno, ona Hustler Fund ĩĩ tũneenea, ũkitie mũndũ wĩna uwezo wake ũkũmĩtũmĩa. Maybe o ĩla convenience ya supermarket ya kũa kĩndũ na lack some amount. But kwĩ andũ momĩtũmĩa kũta mathaĩ, kũa ma watermelon na kũtea andũ. Boda boda, ii ikomboa silingi 300 boda boda. Kwoou mũndũ ena Hustler Fund, na akũka kwake, na nĩsĩ ene boda boda, ndwamba ũmyumalya parking ũtamũnengete silingi isu 300 kana 350 kana 400. Kwoou ketha mũndũ ũsu ena Hustler Fund, nũndũ minimum ya Hustler Fund ĩthĩawa 500. Ane no kwĩtya mbesa isu wa kwĩva na akwata yana ya kwĩkĩa mauta lita 1 ambe ambĩe kyaũ savalĩ. Okay. Same to taxi. To taxi, tũu twonaa andũ methũkũmaa tũ kũu tũnenganawe na 900 kwa mũthenya. Na ndũkaumye parking, ũtevĩte mwene 900 kana 1000. Na kwĩ andũ Hustler Fund yoo nĩ 15, 17, ama 2K, 3K. Kwa hiyo imaanisha mũndũ ũsu kena ena Hustler Fund walika biasharani. And that is good empowerment. All right. Housing, nyũmba ii. Nĩkwatĩ wĩona mino? Figures. Sivwa wĩva 39, from 39 to on, 3900. Mheshimiwa, ũndũ ũnenie andũ me Pipeline, Pipeline bedsitter, kana tũ single room, twĩthĩaa 5,000, 6,000, 7,000, na twĩ takataka mwingĩ mũno. Aneenea, is it Pipeline? Yes. Yo area ĩsu. Ya upgraded, ya better vandũ upgraded. Aneenea Mukuru kwa Njenga. Mukuru kwa Njenga, Kibera. Mukuru kwa Ruben. Kijiji. Nĩyo ngwelesya. Syĩ vaasa. Syĩ vaasa na vau. Ĩĩ, nĩvesĩ. Kwĩ nĩ kwonze nĩ kwĩsĩ. This is the point that I want to drive home. Mũndũ wĩkalaa Pipeline na no amanage kwĩva 5,000 ka single room ũkũyũthamba nza. Na kaĩ na gas, kaĩ na wifi, kaĩ na kyaũ, kaĩ na compound ya syana kũthaũkĩa. Ũsu nĩ mũndũ wanĩe kwĩ align na affordable housing na alika vau. Na katika system ĩsu ũkwĩthĩa mũndũ ũsu ũkwĩva nyũmba ĩsu ya single, no ũla bodaboda tũneenea kana mama mboga, nũndũ ndena uwezo mwanu. Na nĩyo ngwasya nyũmba ii syakĩwa andũ asu, nũndũ toyu ta Mheshimiwa Justus vala wĩkalaa, tonya kwĩthĩa evaa 40,000 kana 50 kana o 30. Na ndathama nyũmba ĩsu aĩ nũndũ Mukuru kwa Njenga kwĩna nyũmba ya 3,000 kana 4,000. Wĩkĩtye nyũmba isu mbingĩ, ona wathi mwatwaa cameras, mwakũlya andũ ala mevu, no ala tu mo shift from the neighboring hood, na melika vau. Fair enough. So, in that sense, the housing is lifting mama mboga na boda boda. Thank you. Nenda bwana mno, tutana mbona kuma bue. Yeah. Bwana Kilonzo. Yes. Affordable housing. Yes. Nĩ sya andũ. Ĩla waweta mũndũ ũkũĩva nyũmba 5,000. Yes. Ũsu nĩ mũndũ wĩna mũsaala wa around 20 to 30,000. Right? Vaa nakwa nĩneenea mũndũ wa bodaboda, ũla waneenwa nĩ, juzi kana nĩwe waweta, mũndũ wa bodaboda, mũndũ Mheshimiwa. Akakomboa bodaboda silingi Mheshimiwa. 300, waita, nĩ kũlya, kũlya. Akakomboa 300, na akathi wĩanĩ, akasaũvya only silingi 500. Akasyoka ĩla nyũmba akoka akaya, akatha ndakesa save mbesa ivyo. Na mũndũ ũsu nyũmba aĩvaa less than 500 shillings. Mheshimiwa. Mũndũ ũsu nĩwe mama mboga na nĩwe mũndũ wa bike. Okay, okay. Mheshimiwa. Ti mũndũ wa kyaũ, ti mũndũ ũya wa Erastus. Kidogo, I mean, wĩna ma 5,000 ũweta. Tũnenge example ya mũndũ affordable housing na mũndũ ũkũĩva nyũmba 1,000 shillings. Eka ngũtethye Mheshimiwa. Aya. Ndũngethya sũngĩa mwene nthĩ. Nĩwe ngũsũngĩa na nĩwe ngũtethya ti mwene nthĩ. Nũndũ nĩ moi. Ve misconception twĩthĩaa nayo twamina kwona ta twĩ na mbesa. I can tell you for free and you can confirm from them. Boda boda na mama mboga huenda wanajilipa kuliko huyu mheshimiwa unaona hapa. If I'm lying, siku moja uulize maswali hapa. Yu kwenda kũmwandarĩti tũsovasya 500. Vatiti, mheshimiwa, eka kũsũngĩa. Vatiti, mheshimiwa. Vatiti, mheshimiwa. Vatiti, vatiti. Vatiti wasya, mũndũ ũsu wa bodaboda asovya 500. Nĩyo ngũsũngĩa. Kwĩkala nyũmba ya silingi 1,000. Aya. That is the question. Ndũkwatisye ĩkũlyo yake nũenie, atũmie example ya bodaboda ĩsovya 500. Aya, yu ya After all, ona ĩsovya 500 on daily basis, that is 15,000. Kwoou no wĩvela nyũmba ũte na thĩna. Okay. Bodaboda maingĩ ve andũ metũmaa, no mesĩ, mambĩaa kũtwaa alimũ sukulu 5. Ovatiti, mambĩaa kũtwaa alimũ sukulu 5. Na mũndũ ũsu etinda athyũkĩte eko masaa 5. Mũndũ ũsu no ũkosa data yake ũkona, onake akũtavya akwĩa sione nasovya 2,000. I repeat the same. Kidogo, kidogo nĩkũlye. Yes. Yes. More kũlye, mũndũ kwa ngelekany'o, Yes. Kidogo, Mukuru kwa Njenga, aĩvaa silingi 1,000 kwa mwei. Yes. Ya siu. Anengane example ya mũndũ. Ndakwasya mũndũ wa boda boda. Yes. Yue. 1,000. Yue. Yu ve kĩndũ kĩmwe still tũvĩtũkany'a. Kũtũmĩa bodaboda, no watũmĩa bodaboda na 500. Lakini tũuma vau, but yu tũsyoke kwa, ona twekane na 1,000, twekane na 1,000. Nĩ mũtũnge ĩtina kwambĩa debate na nũlĩtwe nũmũsũngĩa. Ve kĩndũ wendie ũneena kana nyũmba isi anene ũnenganwe free. As a leader, ĩsu ti route ya kũtũmĩa. Na you will not save yourself. No, Ovatiti, free nũndũ nĩ nĩvĩte. Mbesa. Mheshimiwa, nĩmũtile mbesa nyũmba isu sya. Ovatiti. Na yu ithyĩ ũteea mwene nthĩ. Syakĩtwe nyũmba kana kya serikali. Ovatiti, Ovatiti mheshimiwa. Nenda tũmine debate ĩsu. So, Erastus, nĩyo kĩtumi sikĩtwa affordable housing. Na syĩ katika market. Na katika andũ ala menzĩ makona mũndũ no afford. Nũndũ vena category mbingĩ ya andũ matonya kũsi afford. They'll go for them and they have gone for them na maikwata. Ve category ĩsu tũneenea, na slums andũ mayamanya. Slums, they are very expensive. Nũndũ ũla no set up ĩthĩaa funny. Slums nyũmba isu sya mavati si range ya from 1,500 to even 5, depending. Hata ona kwĩ andũ methĩaa na maandũ ya kunzini, na kwĩ andũ methĩaa na three bedroom kunzini mevaa 10,000 plus. So, ndũkeke ka notion atĩ nũndũ nĩ slum. Kĩla kĩnatethisye slums nĩ kana, ona akitasya ka unit kau ka base ku ka 50 by 100 kekoka, kakwĩtwa nyũmba sya mavati syana o itano. Ti sawa? But ii syoka syĩkĩwa syĩthi mbila, sawa, ngolova, syĩthi ĩũlũ, na ũkwĩthĩa ona vu nzĩ vevoka syamba kũabsorb asu atano yu. Nĩsĩ vai mũndũ ũkwĩthĩa displaced, by the way. Yu kate, yu system ĩla mookie mambĩa kwĩneenanĩsya vaa ĩna ĩla issue ya ai. Yu syamina ũthela ala tũnekalaa vaa twĩthi kũ. Wakitasya asu monthe na nĩ mamba kwoswa na manewe units. Na wĩkitya vu nzĩ badala wa itano yu, syĩ more than 20. Na syĩthi ĩũlũ. Mũndũ kwĩva nyũmba 1500 nda afford affordable housing. No afford, no afford. Ase no afford. Okay, no afford, alright. No afford, no afford. Number one, This debate, Yes. Nĩkwate ũnamina. Nũndũ yu, nona twaende yu mwĩna More yu. Mwĩkanĩsya makũlyo ĩũlũ wa affordable housing, lakini so far, nĩwatata kũelesya. Ũsu nĩw'o ũelesyo wake, kana ũsu nĩw'o ũsũngĩo wake. Kidogo More, kidogo, kidogo nĩ asie. Kũelesya Ruto, kũtũthaũsya Ruto, vena vinya mwingĩ. Aya, nĩkĩ kĩtumie More, kidogo, nĩ ngũnena, yu nĩ asie. Wew'a, for example, tondũ no ngũkũlalya ĩkũlyo, ngakũlya ũsu na ngakũlya ũsu. We nũsũsũngĩaa ũndũ we wĩsĩ. Na mũsyaĩĩsya eew'a atekwĩanĩwa nĩ ũsũngĩo waku. Ĩsu nĩ right yake. Kwoou Kilonzo nĩwe ũsũngĩa ũndũ wĩsĩ. Kwoou etha wona ndanakwata right. Asya ĩ. Ve kĩndũ that is okay, that is okay. Ve kĩndũ kĩmwe wasya ĩ, nye nĩnenganie direction nthũku ta mũtongoi. Kana affordable housing syaletha sinenganwa mana. Naisye nĩkĩ? Nũndũ nye nĩngeũtũla housing levy. Tax. Mũthũkũmi wowote nũkeũtũla housing levy. Natũla housing levy, ndisyoka ĩngĩ ila housing isyoke ndĩteeye. Ũla mũndũ wa bodaboda kana mũndũ wa mboga, bodaboda, ũla mũndũ wa mkokoteni ũkũthĩna, ndisyoke nĩmũteeye nyũmba, nakwa nyie nĩndĩmũtile mbesa. Kũu nĩ, ĩsu nĩ argument yaku. Thank you. By the way, vena loan, vena loan syũsovwa sya housing. Ketha wenda nyũmba kwaku, there will be an allocation of 4 million. Na ũkũ apply, wĩyakĩe vala ũkwenda kana kwaku. Thank you. That has been there for 2 years. Yue. Kwa zuna, it's not there. Atongoye, kwa ndaĩa nene tũmine More. Maũndũ nĩ maingĩ tũimina ũmũnthĩ, lakini nũndũ wa masaa, katũmisye vau, ndeto syaku sya mũthya. Kwanza teke mwe, kamera yake nĩva, ĩno? Kana sie ndeto sya mũthya, mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM na Mũtongoi TV, nĩ mũvea kwĩthwa na naitũ, tũinaema na tũkĩtaa kũ debate, na nengĩ debate yonthe ĩthaa nĩkyo kĩtumi kĩtawa ĩkũmbĩ ya siasa. So, nĩmweew'a na nĩmwethukĩĩsya na nĩmwĩsĩ vala silikalĩ wa William Ruto ũtũvikĩtye. Na kĩla ndonya ũmũkũlya nĩ kana ithyĩ ta Akamba, ndũkĩla ũkasya wĩ mũtethye na ndwĩ kĩndũ ũnesa kũkwata. Ithyĩ nĩtwĩsĩ kana kũũ kwitũ kũi kĩndũ kĩnesa ũvika na silikalĩ ndĩnesa ũvika ũndũ ĩtũtethya. Eka tũkwĩta depend na devolutions. Na ithyĩ Akamba nyie nĩmũkũlya kwa ndaĩa, tũkwatanei, na tũyĩkala ĩtina wa mwana witũ Stephen Kalonzo wa Musyoka, nĩtũkĩte election. Na kwĩthĩwa election every 5 years. Na yu, for you tũnenga atongoi aa masakũĩtwe mwana wa imavike. Lakini tũsyoke nzama, nĩ kenda tũkavikie kwĩthwa tũtonya form silikalĩ ĩla yũkĩte na timu ila ingĩ, nĩ kenda tũkavikie kũ rescue nthĩ yitũ ya Kenya. Asante. Thank you mũno, Justus Kiteng'ũ, kana ĩsyĩtwa ya siasa etawa More, aĩ MCA mũsakũe nthĩnĩ wa ward ya Kĩvaa, kauntinĩ ya Masakũ. Mheshimiwa, twakwata mwanya ũngĩ twĩkaendeea. Thank you. Noyaka kwau. Kuma 2022 nĩtwoke kũmbĩnĩ. Ĩna mwowe. Ngumĩla. Mheshimiwa, details. Yes, ndeto syaku sya mũthya. Ndeto syakwa sya mũthya nĩ kana nĩngwenda ũtavya Akamba onthe ala mambĩthukĩĩsye me nza, kana nyie ndũka katika, nasya nookie ũtongoinĩ, ndaũka siasanĩ. Na ndũka, nyie ndaũka na kyama, nookie nĩ independent. Na ndaũka na kyama nĩkwĩtha naendie kwita tiketi vandũ navatwa. Nendie kwamba ũsoma ũtongoi, na mũno ikusoma i siasa ila syĩthaa katika corridor sya ũtongoi. Na kĩla ngwenda kũtavya Akamba ala mambĩthukĩĩsye yu twĩ nĩ kana Akamba, mbaĩ ya Mũkamba, nĩsomete mbaĩ ya Mũkamba, nĩenda twĩthe twĩ andũ objective. Ũkesa kwĩthĩa embua, yani tũsisye syĩndũ na nini, na objectivity. Ũkesa kwĩthĩa tũsisya syĩndũ na ũliku. Na tũikũna masavu maitũ. Kwoou kĩla ndonya kwasya nĩ kana Akamba, ve ĩvinda yũka, na nambĩa kwasya kana nyie nookie ũtongoinĩ eka siasanĩ. Ve ĩvinda ĩvika ũkesa kwĩthĩa siasa, yani, tũkĩta, Akamba nĩtũkuawa mũno nĩ siasa, nĩ nzeve ya siasa. Yani, ya kũkĩta kwingwa nĩ siasa. Nĩngwenda twamina, ii siasa syamina, ila isyambanĩtye, tũkasyoka twekala nthĩ ĩngĩ nesa, tũkasisya syĩndũ na ũliku, ũndũ maũndũ maendee katika nthĩ ĩno yitũ. Na namba 3 ndĩmina, Yu Mũkamba ũtonya kwĩtha ũmbĩthukĩĩsye na ũtonya wĩtha ũte mũkũni wa kura. Akamba nasya twĩ Akamba over 3 million, over 3 million, according to data ila yĩvo, na wasya data ila ya Akamba ala mosie, ala maregistie kwosa SHA na andũ ala mena 18 years and above, nĩ over 3 point, around 3.1, 3.2 million. Ĩndĩ Mũkamba ũla wĩ kura nĩ 1.6, 1.7. Kũu kĩla ngwenda kũtavya Akamba, o twĩendee na kũdebate ũvoo ũũ wa syĩndũ ii sya Ruto nũthũkũmĩte, ndathũkũmĩte, Kalonzo nĩũkĩte, ndokĩte, Gachagua asya ata, mbee Mũkamba vinya waku, kana vinya ũla wĩthaa wĩ wa mbaĩ, wambaa kwĩtha wĩ wa mbee wa mbaĩ, nĩkwamba kwĩtha ĩ mbaĩ yĩna kura. Okay. Kũu nĩ ngũmũtũma Akamba, mass registration ya nini ya kura nĩ kwambĩa matukũ 29. I think 29 this month. Yes. Kwoou yu mwĩvange. Kĩndũ kya mbee, kavoka tia kĩla ũkwĩka, tia mũũnda, tia indo, amba ũthi wambe kwosa kura. Tũmũsisye tĩka ndata twĩthĩe Mũkamba ena over 3 million. Yu kĩvũthya mbee ũkesa kwĩthĩa nĩ kyamba kwamba ũthela. Thank you. Kwoou nĩnatũma Akamba onthe, ende mose kura. Nĩ mũvea mũno Mheshimiwa Steve Kilonzo kana Details, eh? Asante. As in Details yĩ kĩvandĩnĩ, tiguo? Ĩĩ, kĩvandĩnĩ. 2027, andũ makayĩthĩa details kwa ballot paper. Yes. Thank you mũno. MCA wa Makĩndũ, kwa kaunti ya Makueni. Mwana ũngĩ wavingũka twĩkaendeea. Yes, tũkaendeea. Kilonzo, tũmine. Ĩĩ, nakwa eka nose kamwanya kaa mbee nambe kũmũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũtwĩthukĩĩsya na kũtwĩloela. Na ngũsyoka ĩngĩ nĩtae Akamba na generally Kenyans, nũndũ no nĩsĩ kwa angĩ matwĩthukĩĩsye na no makwĩw'a kĩ tũneena. Yeah. Nĩnĩthĩte ngwĩka o ka research na kũstudy mũno nĩkĩ andũ momena serikali na momena Ruto. Na wamethukĩĩsya ũkwĩthĩa sentiments ila menasyo syĩ na ũĩ. Kĩla ndonya kũmũthuthya nĩ kana tũkũne siasa syĩ na ũĩ, twekane na siasa sya feelings na nzika na kĩmena na syĩndũ sya kwĩthukĩĩsw'a sya andũ ma siasa, nũndũ mo nĩmotwasya. Vai ĩvinda makesa kũtavya ũla ũw'o. Na ve na imagination andũ mo create katika akili syoo, serikali ũndũ yani nũmathũkũma. Yani wenda serikali ĩthĩe nĩ ta kũthũkũma ta sibling, kana your parent, kana your spouse. Yani wetya pocket money wĩnewe direct. Kyu nĩ kĩndũ kĩtambaĩkĩka, na serikali no syĩthĩĩtwe na nĩtũsyĩsĩ ũndũ syĩthũkũmaa. Na mũsumbĩ no ũkaa ona vala umĩte akĩtia ata touch some of the lives there, na nũndũ ũngamĩte kĩsio kĩnene. But wĩtũmĩa akili na ũĩ, nĩwanĩwe nũvoya na wamanya nzĩa ĩla ya w'o nĩ yĩkũ. Ona Yesũ ĩla waĩ kũũ, nĩwe Ngai, na atiiwe andũ me thĩna, matona lĩu, matena syĩndũ mbingĩ, na tũyamũ blame. Ĩsu nĩ system twatiiwe kũũ nzĩ ya mũthemba ũsu. Kwoou ndũkekĩe nzika mbingĩ atĩ mũsumbĩ ndanakwete lĩu, ndaneka ata, na ũsu no just human being. All right. So, twendee na mbee, no ngwenda mũvingũe metho na mũkwamba ũmanya kana vai ĩvinda Kenya, na especially with the leadership of mũtongoi witũ, William Samoei Ruto, wĩsa ũtw'ĩka nĩ one term. And with that in mind, ndikwenda wĩthĩe Mũkamba, vaa nĩnĩsĩ ve Mũkamba ũtwĩloelete kuma 07 vai kula yake yaasovya mũsumbĩ. And that is a fact. Akũnĩe Kalonzo, ĩla ĩngĩ akũna kũla wakũnie avalũka, ĩla ĩngĩ akũna kũla akũnie, 2022 all the same. Na 2025, o akakũna ũu. Yani for over almost 30 years, ndwakũna kura ya vala ve mũsumbĩ. Twĩkaũmina. Ti kwambĩĩa. Nĩw'o. Nũndũ wavika itũ so, kwambĩĩa. Tũkwate mũsumbĩ kw'oko nũndũ nũtũkwete na nũtũthũkũmĩte. Na ĩzata kũsya syĩndũ ila wĩkĩte kũu Ũkambanĩ na twĩmũtetheesya atũtongoesye. Thank you. Asante. Nĩ mũvea mũno mũndũ wĩ Kilonzo, twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea. Kwoou atongoi, ti mũvea nũndũ wa kũka, eh? Na ĩndĩ naku mũsyaĩĩsya, nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya na kwĩthukĩĩsya mbaka masaanĩ asu nĩngwona no mwendee na kũsyaĩĩsya kũu mĩtandaonĩ, na ĩndĩ ala mwasyaĩĩsya TV na mwĩthukĩĩsya rediũnĩ. Kwa niaba ya atongoi aa me vano, ũkew'a ve mũtongoi ũmwe waneena ndeto ũkwona yĩkũkalya mũno, pole sana kwa niaba, na ĩndĩ nenyu atongoi, ketha ve mwene nthĩ mweew'a aimũkiita mũno, ti pole nengĩ kwa niaba yamo, na ĩndĩ ti mũvea mũno nũndũ wa kũsyaĩĩsya ala namo mailyĩ kũmbĩa siasa, evo mũkũni witũ wa visa, Kelvin Mwau, nĩ mũvea wĩ mwanya, director Madam Lois Muthama wa TV, director wa radio Dan Muthoka, aĩkĩĩthya kana Mũtongoi FM maũndũ me sawasawa. Nayo mĩtandaonĩ, ũla waĩkĩĩthya kana nĩmwakwata ĩkũmbĩ sawasawa, Facebook na YouTube, etawa Joseph Kĩtheka kana mwene mavĩvye. Na ĩndĩ graphics, maũndũ maseo wona me kĩoonĩ kwaku, maetetwe nũndũ wa ũseo wake Joshua Kitwa. Na ĩndĩ mwandĩki na livota wa ĩkũmbĩ ya siasa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo etawa Ben Mwaka, na kwa nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, timu ĩsu yonthe nĩyo tũthũkũmaa nayo kwaĩlya kĩlungu kĩĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa kĩla wakyumwa. Tweekĩwa yĩ, tũkeethĩana wakyumwa ũkĩte. Kwa oyu, tiwa nesa.